Halo. Nyang ka teuka meucikok keumpeuen ka hana soe-soe lé. Meugi nyoe keu nyang yo keu bansa geutanyoe. Nyan koperasi nyan Teungku meutuah, hareuem itamong u Aceh, hareuem. Neuteukem sigoe haba kèe lé nyoe hana teunang nyoe. Nyan tanyong bak ulama-ulama lé, nyan ineuk peubajeueng teumadum nyan, ineuk yue pajoh riba bak geutanyoe, bèk neucok. Watèe phon tateurimong, nyoe inoe mantong ka goyang, oh, ayo, ayo ka goyang, ayo, ayo, bicok lé péng, kiban beugöt. Nyang ureueng inong beuneupatéh lôn, enteuk sampoe trok rumoh pèp-pèp. I panitia lé pat icok Teungku model nyan, nyoe hanjeuet, jéh hanjeuet. Meunyoe dumpeue beujeuet, baroesa sie kureubeuen bèk neusie lé leumo Teungku, neusie bui, ngak jeuet. Nyang namanya hareuem, walau péng keudéh. Hai Teungku, ijok 3 miliar sapo rata gampông, ijak uet riba Teungku. Ijak meuzina ngon ma teuh basa Aceh. Nyan contoh ukeue nyoe Teungku, maka talakèe keupada Bapak Geuchik, droeneuh sibagai peumeurintahan gampông, droeneuh Teungku Imum, droeneuh peurangkat-peurangkat desa, buat keubijakan. Tolak koperasi desa hanjeuet tamong u Aceh, karena nyan riba. 5% Teungku. Memang itu murah, itu persennya itu murah nanti kita ambil. Hai Teungku, bèk 5%, nol koma tetap riba. Tahun 2025 nantinya dengan izin Allah, beujiék ya Allah bintang buleuen di Aceh, di semua, yaitu sektor-sektor pemerintahan, mandum rumoh sikula, rumoh-rumoh mandum beuiék. Nyang tameulakèe sabe bak Allah, Teungku meutuah. Péng Koperasi Merah Putih nyan berjalan di Aceh, piléh tiga hal. Neupiléh tiga hal. Yang pertama itu angén puténg beuliong nyan akan neuteumé rasa. Yang kedua, banjir besar akan neuteumé rasa di Aceh. Yang keulhèe, yaitu tahap gempa tiga teuk di Aceh. Nyang keubarô tathèe. Po rumoh, leubeh kureueng nyoe neupeumeu'ah, nyoe adalah resepsi perkawinan nyang boleh, nyang boleh. Mari dara barô dan linto barô, kita joget bersama. Peugöt mama ka jôh inan, ka joget lagèe-lagèe leumo jôh inan. Beu. Ka lheueh meukumpol ureueng mandum, keuluwarga ka trok mandum, kadang tapeugah haba beu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada mandum hadirin yang berhadir, lôn peugöt acara nyoe ialah tujuan lôn keuneuk jak lakèe meu'ah bak ureueng droeneuh. Lôn seulama udép pernah lôn caci ureueng droeneuh, pernah lôn upat ureueng droeneuh. Brat, brat hana göt lôn. Maka uroe nyoe lôn sadar, mudah-mudahan sigohlom Allah geucok pulang nyawöng nyoe, lôn bèk na lé meukumat hubungan dosa deungon droe-droeneuh mandum nyang berhadir. Peue ka neupeumeu'ah? Ureueng syiek lôn hana ureueng nyang hana geupeumeu'ah. Geubeudôh ureueng nyoe mandum ka geupeumeu'ah, maka keampunan Allah pun turun. Maka peue? Keumbali bunoe nunggu, keumbali bunoe. Nikmat itu dikembalikan oleh Allah. Mulai na kesembuhan. Untuk apa? Diberikan kesempatan oleh Allah untuk pandai-pandai kita bersyukur dan bertaubat di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Göt Allah mi göt, luar biasa, maha göt. Neukalon dalam Al-Quran, neupeuduek lé Allah surat Taubah, ya, dalam Al-Quran. Ini maknanya apa? Seolah-olah Allah neuserukan kepada umat manusia, "Wahai hamba-hamba Lôn, sejauh mana kalian melangkah dalam perbuatan dosa, sebesar apapun kemaksiatan yang kalian kerjakan, kembalilah kepada-Ku dengan jalan bertaubat, dengan taubat yang sebenar-benar. Sesungguhnya Kami terima taubat kalian." Seolah-olah demikian. Cuman geutanyoe sagai lalée. Lalée jiôh bacut-bacut dengan ilmu pengetahuan agama, sehingga apa? Untuk bertaubat kita sering terlupakan. Lalée tuwoe. Bak tuwoe. Keu maté tuwoe. Ureueng meunyoe ka hana teuingat untuk taubat, otomatis keu maté tuwoe. Ureueng nyang kayém ingat keu maté, sabe teuingat, "Ya Allah, dosa yang pernah saya kerjakan, lôn taubat, peue ka neuteurimong taubat kamoe?" Sabe meunan. Hana peue tamayeuem, mi meutuah, hana peue tamayeuem. Umu donya, umu donya ya, tadeungoe lewat hadis-hadis neupeugah lé gurée-gurée cit kan, bahwa umu donya nyoe mi, hai keu nabi-nabi nyang laén, neubi lé Allah umu donya siuroe sapo. Siuroe maknanya kan 1 banding 1000. Siuroe akhirat 1000 thon donya. Keu Nabi Muhammad neubi leubeh lé Allah. Nyang peurtama, umat Nabi Muhammad paneuk-paneuk umu. Karena umu paneuk, maka kesempatan untuk ibadat pun paneuk. Maka setiap ibadat umat Muhammad itu digandakan pahala. Kheun Nabi Muhammad Teungku, karena di penghujung masa kan, beliau kan merupakan khataman nabiyyin. Artinya penutup dari sekalian nabi, neutamah lé Allah siteungoh uroe teuk. Meunyoe nabi laén meuteumé siuroe sapo, berarti 1 hari akhirat 1000 tahun di dunia. Kheun Nabi Muhammad neutamah sikhan uroe teuk. Maknanya, 500 thon teuk. Berarti kheun Nabi Muhammad leubeh kureueng 1500 thon umu donya. Ka. 1500 thon umu donya, malam nyoe nyang ka jalan, ét malam nyoe ilée, ét malam nyoe. Nyang ka jalan umu donya, 1446 Hijriah. Padum thon teuk tapreh, trok 1500? Padum? 44 leubeh kureueng mi. Sigoe rayeuk aneuk-aneuk geutanyoe nyoe teuk gai. Putra trép that. Tapi ingat, tanyoe, kita tidak bisa berpegang kepada 1500 tahun karena ketentuan kepada Allah kan, bak Allah deh. Tapi Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, beliau berpendapat bahwa umu donya nyoe hana trok 1500. Dipeugah oleh beliau, 1400 sekian-sekian, itu isyarah ya. 1400 sekian-sekian, manusia akan menghadapi gejolak, perang saudara, pertumpahan darah, poh seumupoh, gempa bumi atau lain sebagainya, sifatnya secara global seluruh dunia. Peu kheueh nyoe ukeue nyoe akan kita hadapi, wallahu alam. Nyoe ka jalan 1446. Artinya, nanti akan takalon, penguasa-penguasa tingkat atas nyoe saling menuding, saling menuduh, saling membunuh demi menguasai satu-satu jabatan dalam pemerintahan. Enteuk neukalon. Demikian tingkat bawah. Miyueb nyan pi model nyan, sampai dalam keluarga terjadi pertumpahan darah, perang saudara, nyoe akan geutanyoe hadapi. Nauzubillah, summa nauzubillah. Ya, mudah-mudahan kita selalu dilindungi oleh Allah. Maka, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, sehebat apapun kita jangan pernah lupakan bahwa udeb nyoe ada batas. Udeb nyoe ada ketentuan, na batas. Umpama, kalau bisa kita berikan contoh, udeb geutanyoe manusia lagée ibarat kartu HP. Tanyoe udeb lagée kartu HP. Kartu HP hana taboh-boh pulsa, jitamong kepada masa tenggang. Artinya masa tenggang itu masa jaga-jaga antara udeb ngon maté. Lalée geutanyoe bak taboh pulsa, "Oh, ma ka tuwoe ku. Bunoe droe ku keuneulheueh boh pulsa, ka tuwoe ku, ka abéh masa." Ban tacék, hana lé sinyal. Demikian kehidupan manusia. Bak lalée-lalée, bak lalée-lalée. Hana jan tathée, umu ka troh masa, ka troh masa untuk taubat Allah. Maka le that tanda-tanda neubi lé Allah bahwa geutanyoe ka melewati masa tenggang. Di antaranya, kulét ka mulai keriput, janggot ka mulai putéh, misée. Maka sebenarnya tadong ikeue ceureumen kon untuk boh-boh beudak mantong. Kosmetik ka jeuet taboh, tapi tangieng, "Ya Allah, jameun lôn kok teri, ya Allah. Pakon nyoe ka model meunoe, nyoe ka krot agoe." Beutingat, masa tenggang. Berarti hana treb lé, ya Allah, Teungku. Buatlah persiapan. Laén jeuet agoe tapeugét persiapan, keuneuk kawen aneuk peugét persiapan, keuneuk peugét mulod na persiapan. Semua kita tidak pernah lupa dengan persiapan untuk apa tujuan kita ke depan. Tetapi untuk maté jareueng ureueng tingat. Pajan barô tingat, "Alhakumut takatsur." Bermegah-megahlah kalian. Grok-grok jih lé. Lét laju donya. Peue nyang galak peugah laju. "Hatta zurtumul maqabir." Ingat, watée trok bak pintoe kubu singoh, meu'a taklik, hana balek. Hana gisa lé. Apabila ka trok ajai, "Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Ka trok ajai, hana cerita gisa. Maka inilah peringatan kepada kita bersama. Lôn peugah meunoe bukan untuk semata-mata untuk hadirin, bukan. Lôn ka lôn kasat, ya Allah, tinggal lôn peuingat tuboh droe lôn. Ya, karena menggunakan mikrofon, maka kita mohon kepada Allah, mudah-mudahan kita semua yang mendengarkan juga didatangkan oleh Allah akan sebagai manfaat ketika kita yang mendengarkan. Nyoe harapan. Supaya bék larut dalam udeb, meutuah, ingatlah. Sehebat apapun, sekuat apapun, tiba masanya, cok pulang, woe bak Allah. Siap atau tidak siap, ka na persiapan atau belum cukup persiapan, tidak perlu tahu. Trok bak ajai, tetap berangkat. Maka mudah-mudahan tidaklah kita termasuk orang yang menyesal nantinya ketika menghadapi sakaratul maut. Nauzubillah. Salam assalam, sama-sama geutanyoe alamatkan Dalam leumung sidroe aneuk manusia yang diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yang bak uroe nyoe adalah penutup dari segala acara yang kita laksanakan, baik itu acara maulid, mengingat karena kerinduan dan kecintaan yang begitu mendalam kepada Nabi yang kita cintai, maka ureuëng syik lôn, segala macam pengorbanan yang kita korbankan, baik itu dari segi uang atau harta, tenaga, pikiran, semua itu nanti ada ganjaran, ada balasan ureuëng syik lôn. Kon meunan-meunan. Neuingat perjuangan Nabi Muhammad mi meutuwah, ya, leubeh-leubeh droeneuh ureuëng inong-inong. Ureuëng inong-inong meugan sering tadeungoe bak dakwah, bak ceuramah gurée-gurée geutanyoe, bahwa jameun ureuëng inong memang hana harga mi, hana harga. Maaf, jameun masa jahiliyah. Di setiap kabilah atau keluarga, nyan anti that meunyoe lahé aneuk miet inong nyan anti that. Poh. Pakon Teungku benci that kepada aneuk inong? Karena ureuëng inong itu hanya dijadikan sebagai pelampiasan nafsu bagi penguasa-penguasa jahiliyah. Ijak Teungku rata rumoh, asai aneuk inong cok, ipakek, maaf, ipakek. Hana galak lé, itumpom inan. Bék ilée aneuk, bék ilée aneuk. Geutanyoe, geutanyoe agam. Tajak u pasai, na peurumoh, peurumoh nyoe lagak bacut, lagak. Teungoh tabeulanja, ijak ju peumuka-peumuka awaknyan nyan, awak rayeuk-rayeuk ék, ya. Itunyok ateueh peurumoh geutanyoe, "Bang, eunteuk upakek peurumoh tau." Lucu, meusti teuneuk bantah, ipoh. Dubnan Teungku. Jadi, daripada nantinya membawa aib dalam keluarga, leubeh gét manyak-manyak tapoh di keudeh. Daripada rayeuk eunteuk gadôh ipakek-pakek, han tabi ipoh geutanyoe. Jadi, manyak tapoh lé geutanyoe ju keudeh. Bék rayeuk jih, ipoh geutanyoe. Nyang demikian icok kesimpulan. Maka neukalon salah sidroe sahabat Nabi kita yang mulia, Sayyidina Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu, beliau sebelum mengikuti ajaran yang dibawakan Nabi Muhammad, pernah cit Teungku. Umar bin Khattab pernah geupoh aneuk droe geuh, aneuk inong. Coba bayangkan. Treb kejadian nyan, hana harga ureuëng inong di mana-mana, hana harga. Meureumpok bak bara uh meunan teukeudi roh ijak nyoe, ikalon lé penguasa-penguasa jahiliyah, si irampot ju. Icok ipeuék guda ipaplueng ju. Eunteuk watée lheueh ipakek, na'udzubillah ya, lheueh ipakek, itumpom ju inan. Dubnan keuji masa jahiliyah. Treb! Sampai pajan? Sampai umu Nabi geutanyoe yang mulia geunap itamong 40 thon, maka Allah pun mengangkat beliau menjadi nabi sekaligus rasulnya Allah Subhanahu wa Taala. Maka Allah mengembankan tugas, neujok tugas lé Allah Subhanahu wa Taala kepada Nabi kita yang mulia untuk mendakwahkan, untuk memberitakan kebenaran agama Islam. Secara perlahan Islam pun menyebar. Dengan dakwah beliau, dakwah para sahabat juga dibantu, terus Islam ini menyebar. Itamong kabupaten, itamong kecamatan, lam gampông, lam dusun, abéh itamong Islam nyoe. Mulailah peradaban Islam nyoe bangkit. Bangkitnya peradaban Islam seiring bangkitnya harkat dan martabat kaum wanita. Ureuëng-ureuëng inong ka na yum. Nabi kita kan neupeusan bak para sahabat, "Wahai sahabat lôn, hargai, hormati, sayangilah kaum-kaum wanita. Jangan sesekali kalian mencari-cari kesalahan pada mereka." Bék sigoe-goe ka lheueh tapoh peurumoh, bék beu-beu ka lheueh tateunak peurumoh. Hanjeuet, hormati dan sayangi mereka. Karena geutanyoe nyoe mandum semuanya terlahir dari kandungan seorang wanita. Demikian dakwah Rasulullah mi. Maka terus menyebar ajaran Islam, ureuëng inong ka na harga mi meutuwah. Pakaian diatur dalam Islam, ka jroh-jroh ureuëng inong ka tari-tari sampai bak malam nyoe. Ka meuhai-meuhai ureuëng inong. Mah inoe na teupeue cit, inoe na nyang yum-yum 10 mayam. Ha! Leubeh! Kon bék lé, bék lé, bék lé. Na neutupat toko meuh droeneuh. Tiga-tiga ni jalan ya, nyang padum ni mayam. Aneuk muda ya, aneuk muda droeneuh nan deungoe dakwah malam nyoe kan. Nah, tanyoe ka deungoe keudroe kan. Meunyoe 10 mayam leubeh ke peue? Nyang droeneuh ka jih assalamualaikum ya Allah jumé lindung. Hai putra tasangak Teungku. Ideh bak kamoe takheun meunyoe 4 juta bak kamoe, bak droen kadang 4 6 tinoe. Leubeh meuh Banda Aceh leubeh meuhai. Meunyoe 4 6 kali 10 mantong padum ka? 46 juta. Meunyoe seumpat neupeugah 20 manyam, ka meulinggai neuh muda. Pat neukup nyan nyoe 20 manyam. Maka jih ureueng inong kan, Umi, lôn peugah sagai. Sigoe-goe neueu aneuk muda ka beu tahe-tahe peue sabab, kuat meuhai jeulamé. Ya. Ilôn na geupeurunoe lé gurèe lôn meunoe. Ilôn Teungku neujak dakwah, neujak keliling-keliling Aceh kan. Enteuk meunyoe neujak gampông gob, meunyoe na ureueng bak panté-panté jaga, nyan neupeutreun kaca, adab. Neupeutreun kaca neubi saleuem, "Gèt gurèe." Jadi watèe tamong gampông-gampông gob kan, lôn kalon aneuk muda ka meutumpôk. Aneuk muda ka meutumpôk ateueh balè. Lôn kheun bak supir lôn, "Walid, neubuka kaca, neubuka kaca, enteuk neubi saleuem, nyang tamong gampông gob." "Gèt, gèt gurèe, gèt." Trok keunan geubuka kaca, kok gèt tu. Kok gèt neubi saleuem. "Assalamualaikum." Aneuk muda tu pun dijaga nyan. Kupeugah bak Walid, "Walid, neutôp kaca neubeurangkat ju, nyang peureute meuhai jeulamé sang daerah nyoe." Aneuk muda teutap tahe-tahe, droeneuh, "Umi, han sayang neueu aneuk muda?" "Sayang." "Meunyoe sayang, kon tapeumurah droeneuh kon. Pane murah ureueng inong payah tapeumeuhai, ureueng inong tipe wajéb tapeumeuhai, tapi bèk rot jeulamé. Wajéb tapeumeuhai, tapi bèk rot jeulamé." Rot peue cit? Enteuk rot-rot laén, kadang-kadang teumpat éh tabloe nyang dua lantai. Kan jeuet. Bèk ngon jeulamé. Ngon neupeumurah jeulamé, artinya neupeumudah ureueng agam untuk menempuh jalur pernikahan. Kalian mudahkan. Nyan kon meunan-meunan. Teutap dibayeue, neubayeue lé Allah Subhanahu Wa Taala nyan. Sayang supaya bèk meuzina. Tapeumurah keudeh, bubena keumampuan. Cuman neupeugah bak ureueng agam, jeulamé neumeujeuet-jeuet aju dua neuh, tapi hai gata nyan, enteuk meunyoe ka jeuet keu linto aneuk lôn, ka jeuet keu meulintèe lôn, nyan bèk sigoe-goe rhot jaroe ateueh aneuk lôn. Na tadeungoe? Nyan tapeugah. Peugah. Wajéb peugah. Karena bak ipike jih meunoe enteuk. Alah ka nyoe ka peurumoh lôn, tanggong jaweueb lôn, nyoe ka urusan lôn. Kon! Jak peukawen ngon geutanyoe ka jak teupuk-teupuk aneuk lagèe gob. Nyang payah peugah, bèk enteuk watèe ka lheueh kawen. Watèe ka lheueh meunikah, ka lheueh na aneuk miet saboh. Iwoe aneuk miet teungoh-teungoh malam. Jak meungadu, "Ayah, ipoh lôn lé lakoe lôn bunoe." Hana ureueng syiek nyang geuteurimong nunggu hai. Tapi untuk kita ambil sikap seperti yang diajarkan oleh baginda Nabi, payah. Payah. Pernah satu hari kan Fatimah neuplueng nyang meungadu bak Nabi. Geupeugah, "Bu, Ali geudot lôn kok brat ya. Sang seulayu udeb lôn ngon droeneuh meusigoe hantom pernah rayeuk su, tapi Ali kok brat geudot lôn bunoe." Peue neupeugah lé Nabi? Tanyoe ureueng inong beurayeuk saba. Hanjeuet meunan. Walau keudeh salah, lakoe jih salah, tapi bèk tapeuleumah ri. Nyang meunan neuajarkan lé Nabi, tapeugah, tanyoe ureueng inong memang meunan ya. Suami tanyoe ureueng hék bak geuminta nafakah. Kadang teuh geuwoe ka lheueh tatanyong nyang kon-kon, beungèh geudot. Tanyoe beusaba ya. Nyan ajaran Rasulullah. Oh, beda ngon ajaran geutanyoe. Tanyoe taiwoe aneuk, teungoh malam. "Mak, neubuka pintoe." Kheun bak ayah, aneuk tanyoe ka iwoe, iklik. "Buka pintoe." Padahai ka iklik. Peugah nak. Geuteupeue bunoe lé cut bang tiga. "Kah bangai, kalau kupeugah han kubi meukawen ngon kong nyan, ka deungoe." Kam lé. Nyan tanyoe. Kôb tajam ya. Roh ju tajam pu sang-sang ka timang that. Hanjeuet meunan. Walau hana gèt keudeh lakoe jih, nyoe ka lheueh meukawen, maka geuyue peuriksa sigohlom. Oh watèe ka teujadi, bèk jeuet keu geutanyoe kompor. Tanyoe kompor pih nyoe kon api biru hampah. Teungoh malam tapumpa neuh. Bèk katém lé, bèk katém lé, kalau kupeugah han kubi ngon jih jameun hana kadeungoe. Nyang ka rasa jinoe. Meunyoe ka patéh lôn bèk lé kawoe, keudeh bèk lé kawoe. Ha, bah meunan ni keudeh bak jak seutôt kah teungoh. Ih, sigam nyang pi ulèe teungoh sakét, pajan teumé seutôt. Ijih éh meulasah, ijih iwoe rumoh. Ideh teungoh meulamun, inoe teungoh meulamun. Nyang ka wab geutanyoe. Cok aneuk inong, bèk keunoe. Ék onda keunoe. Woe keudeh. Ho teuh gata, lôn peugah bak gata jeuet. Nyoe ureueng inong gata bah tinggai inoe rumoh. Inoe tateubiet dak? Putra na masalah. Nyoe beugèt lah. Meunoe ayah. Geuyue bloe kompor nyang dua boh ulèe. Hana péng lôn. Asai lôn woe keureuja, sabe-sabe ata tasot. Sabe ata tasot lôn peugah lôn watèe na péng tabloe. Nyan, watèe ka tatanyong. Dia galak that telepon ni sanjeuet keu nyan. Apalagi kan ada mertua yang terlalu jauh ikut campur dalam urusan rumah tangga aneuk. Nyan salah. Tanyoe sekedar pemberi nasihat. Ha, berikan pemahaman kepada mereka. Bila peureulèe tatamah, bila peureulèe tatamah. Hanya. Ikah nyan roh, lôn ngon yah kah jameun, parah mak nyan lom. Pasti kan jih agak reda bacut, nanti tanyong. Berarti mak jameun na cit ngon ayah. Na, tapi hana peureulèe kateupeue kah, pokok jih leubeh brat mak ngon kah uroe nyoe. Kah na brat lom nyang kawoe ju keudeh meutuha eu. Nyoe kupeugah bak kah beuh. Keuneuk peugah brok lakoe geuh kon. Ngon brok nyan beu ôk sagai meunyoe ék ka saba nyang meutuha eu. Tapi meunyoe han ék ka saba ngon icre status kah meuubah menjadi seorang janda, ubena ikalon cukup hina kah. Nyan meunan-meunan cara mi. Beupeusalah aneuk droe, bèk peusalah aneuk gob. Ureueng syiek nyang meutuha nyang beubahgia. Tapi na ureueng meunoe. Na ureueng deungoe geunaséhati kan? Geunaséhati aneuk. Hai nyak, hanjeuet meunan tanyoe ngon suami, hanjeuet. Peugah bak suami pih, tanyoe pih lam rumoh tangga harus na nyang meungalah nyang meutuha eu. Tabeudôh tanyoe tapeuingat bak lakoe jih, tapeuingat bak lakoe jih. Hai nyak, rumoh tangga memang lagèe nyan. Neukalon dalam keuluwarga Nabi Muhammad. Kah na pernah karu Nabi ngon peurumoh geuh ngon Khadijah, Aisyah, dan siapa saja banyak istri-istri Nabi, hantom tadeungoe karu meutuha. Ijaweueb lé si GAM nyan pu, "Jéh Nabi." Tanyoe kok tajam meutra meunan. Nyoe cara untuk kita pahami supaya kita bisa keluar dari setiap persoalan. Meunyoe tapeugah, "Jéh Nabi," pu han ék geusaba, nyan salah bahasa. Kon gara-gara gobnyan Nabi ék geusaba, nyan salah. Peue cit, gara-gara teuga geusaba, maka ék peringkat Nabi. Nyang meunan cara jih Teungku, cara tapeugah. Na ureueng geumeuseudeukah Teungku. Ingat geumeuseudeukah, meuseudeukah, meuseudeukah, meuseudeukah. Ka peue lom hana ka meuseudeukah, gob meuseudeukah. Jéh ureueng kaya pu han ék meuseudeukah, nyan salah. Salah. Kiban cit, gara-gara gobnyan kayém geumeuseudeukah, maka geubri kaya lé Allah. Nyan beutôi. Nyan keu beu ôk sagai nyoe, kunci jih beu ôk sagai. Baik tanyoe deh pakat meuseudeukah gob. Jak peue-peue jak, ka tumbang jak. Peugah pengumuman talo tanyoe, gob lapan-lapan boh sak, 10 boh sak untuk meunasah, untuk balée beuet. Tanyoe peue lom, hai gob ureueng kaya maka jih meuseudeukah. Mai tanyoe. Kai tanyoe kon geuti, meunurot geuti? Meunurot na nyan, maka hana geupeunan Teungku meuseudeukah watée kaya. Watée hana, na ureueng meuseudeukah? Watée hana. Hai, watée hana peue teuma, peue nyang na? Nyan barô nilai bak Allah, ureueng syiek lôn. Banyak contoh daripada sahabat-sahabat Nabi. Ureueng syiek nyang berbahagia. Kita bersyukurlah kepada Allah. Nyoe ujeuen malam nyoe mi, tanyoe panitia-panitia dakwah pun bék kecewa. Ha, ini diajarkan dalam Islam. Ujeuen rahmat Allah. Tapeugah, "Ya Allah, kamoe teurimong rahmat Droen, ya Allah. Ya Allah, meunyoe jeuet ujeuen nyoe, ya Allah, neupinah bak gampông blaih nan lé siat. Eunteuk lheueh-lheueh dakwah, neupeutamong lom keu kamoe." Até beugöt. Na ureueng Teungku meuubah tauhid, tauhid. Mai tanyoe tapeugah tauhid Teungku, barangkasoe jeuet tauhid. Mandum meutauhid, tapi tapeubuet kon ureueng meutauhid teuh. Na sidroe ureueng, nyoe ceurita jameun lôn peugah saboh. Ureueng sidroe geuneuk meukhanduri, geupeugöt pesta perkawinan. Peukawen aneuk geuh. Geusie leumo peuet boh. Peuet boh geusie leumo. Geuundang jamé 5000. Pajan acara pesta Teungku? Uroe Hamèh. Nyoe peue malam? Malam Hamèh. Uroe Hamèh singoh beungoh pesta. Bunoe seupôt, uroe Rabu kan? Bunoe seupôt. Leumo ka abéh sie. Halo, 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 bék ceuramah inan. Inoe ceuramah. Halo, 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 halo. Bunoe seupôt ka geusie leumo peuet boh. Jamé ka geuundang 5000. Lheueh geusie leumo bunoe lheueh seumayang asar, jitôh ujeuen, "Assalamualaikum." Hana pirang-pirang Teungku. Poh 4 ujeuen, poh 5 ujeuen, poh 6 ujeuen, poh 7 ujeuen, poh 8 ujeuen. Sampai malam nyoe ujeuen nyoe. Sampai singoh beungoh, ie ka teudong. Singoh beungoh ureueng kan ka mulai berdatangan lah kan, undangan-undangan uroe Hamèh sabab pesta. Gobnyan ka yo geuh Teungku. Geudong bak pintoe rumoh. Anjeut tadong inan gob, gob that gob inan. Geudong bak pintoe rumoh, geu-eu teuh ujeuen, "Ya Allah, dam deh kan bék uroe nyoe ujeuen, singoh uroe-uroe Jumat kan jeuet." Sidroe kan. Tinggai geuh meunoe, ka abéh kée peuet boh leumo. Ya kan? Nyan atra teungoh meunan cukôp tajam isaloh atra gob, Teungku, neupatéh bék. Nyan teungoh geungieng ateueh ujeuen, tinggai keunan moho tinggai nyan. Saboh leumo 10 juta kali peuet, keu inan mantong ka 40 juta. Leumo nyang ka lheueh tasie nyan soe pajoh lom, kan payah tamuek keudroe teuh. Iban cara nyoe. Ateueh ujeuen teubiet-teubiet keu. Trok peunyakét, trok peunyakét sidroe. "Bapak, pakon tahe-tahe that neueu ateueh ujeuen?" Iban han tahe lé jamé 5000. Nyoe inoe hat meusiblah gohlom trok ureueng. Payah jak lom lagèe nyang ujeuen paih teuga. Di ujeuen nyoe pih meukon jeuet kon singoh lé hanjeuet, po lé uroe nyoe jih pih. Ka meulai nyan. Kheun teuk lé peunyakét bunoe, ikheun lé peunyakét bunoe. Hai bapak hai, untuk taneuk peudong ujeuen nyoe mudah. Peue mudah ka, payah tahe sirara pungo jih tajak peudong ujeuen. Hana payah sirara nyan, jih na seulusoh tanyoe ureueng Aceh, na seulusoh untuk peudong ujeuen. Meukiban cara, meumubu tajam baju adat tanyoe ka meulai trok jamé, hana ijak ureueng, kiban cara tapeudong ujeuen. Geupeugah lé peunyakét bunoe, jameun ureueng jameun jih kan geucok lu dalam geuti cobong. Nyan ka mantong na peunyakét nyan di Aceh? Mantong. Mulai di nyan. Luweue dalam. Man luweue dalam teupo? Ya luweue dalam droeneuh lah. Oh, baik lé, kutanyong bak ma neumi lé, bak kutanyong bak ma neumi lé. Hai mai, ata ujeuen hana pirang-pirang ke? Geupeugah lé bapak nyan kan, meunyoe peureulèe beupirang, geuyue tiek lu kolor cobong. I peurumoh piak. Kheun lé peurumoh, "Oh jeuet ayah, luweue dalam droe nyang beukah punggong jih ka hana kurah lé. Ideh kukubah i likot, nyan tacok nyan nyoe keudeh jeuet, abak ata tatiek cobong. Oh beujeuet, tacok ju beutajam. Cok mupakat lom." Mat teuntang beukah nyan dua geuh, peusa dua. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh. Pat meukumat bak ulèe parabola inan meuteukot. Abéh galak teuh. Nyang keu nyan tauhid, cok pajoh meusaboh. Peue tauhid nyan? Tauhid beubeutôi teungku. Kita mentauhidkan Allah. Segala sesuatu datang dan pergi dengan izin Allah. Dumpeue trok ateueh keumauan Allah, ateueh keuheundak Allah. Peue nyang trok? Alhamdulillah. Ya Allah, lôn mi, maaf ya. Entah karena banyak dosa waktu itu, entah juga kan. Mudah-mudahan bèk, ya Allah, bèk tergolong lôn kepada ureueng nyang berdosa le-le that iya lôn. Watèe prèh dara barô lôn, alah inoe dan neueu teuh lôn taeu neupiké peue hai tueng lé inong ka kawen nyoe ka kawen. Meunyoe neueu ma neumi lôn lhèe malam han teungeut droeneuh. Hai nyoe kon gura, ilôn pernah lôn jak u pasai sigoe lôn jak bloe eungkôt, lôn jak ngon ma neumi. Kan? Ureueng meukat doge teungku, watèe iboh doge kon doge droe iboh teungku, asam droe iboh keunan. Ilôn lôn balek sigoe teuk kan, lôn tanyong ilôn. Bak ureueng meukat cindoi, sampéng nyan ureueng meukat cindoi. Peue jeuet lé ureueng tahe dagoe tulông bunoe. Kon ureueng meukat doge nyang geutanyong bak droe ku. Isinong nyan peue hana salah mata icok linto jih. Ka teuke dak. Salah mata putra kaya. Peue singa ku peugah, peue lé keu hana hi ureueng peue lé kiban nyoe. Kupeugah walaupun hana hi-hi that, meunyoe ngon ureueng nyang roh-roh bak lotre, mantong lagak that keu kupeugah. Ya kan? Aneh. Ureueng siam dan berbahagia. Watèe prèh dara barô lôn, watèe prèh dara barô lôn. Neupatéh mi, nyang keu lagèe lôn cerita tanyoe mi. Tapi hana sempat jak tiek kolor cobong. Tapi sempat kejadian ujeuen. Trok jamé dara barô, trok jamé dara barô teungku, duek ikeue pelaminan, angkat teuie teungku. Karena Allah lôn peugah. Kon ata lôn ada-adakan. Ureueng riri nyang trok teungku geuklik geukalon lôn. Peugah, "Teungku neusabalah, insya Allah. Nyoe doa lôn beu lôn saba." Nyoe kiban tapeugah, nyoe keumauan Allah. Takeu, duek teungku inan. Jamé undangan 3800 teungku. Kon pura-pura, nyang trok padum 500 droe sagai. Nyan ureueng nyang siap-siap manoe ujeuen. Ka geujak aju. Kiban neupeugah memang ka nyang keutentuan Allah, hana pat peugah haba teungku. Jinoe meunoe, jinoe meunoe. Ini kepada panitia ya, masyarakat nomor 2. Umpama ikheun lé panitia, peue lé ujeuen nyoe? Di putih na dawa nyoe. Kita kan protes. Ini kebijakan Allah. Maunya Allah lagèe nyoe. Tanyoe hana teurimong, taprotes. Untông pih ujeuen idon. Meunyoe aneuk batèe sah. Oh, taneuk peuluwang. Ma meunyoe laén bak nyan, geulanteue sah. Bèk geulanteue, peue cit geuneuk lheueh donya nyoe sah atra Allah. Hana roh geutanyoe lam hal nyan mi. Geupeugah donya, geupeugah keudroe geuh, geupeudeh bangé, dumpeue buet droe geuh, piang peugah, geupeugah atra droe geuh. Urusan nyoe. Watèe geupeugah donya ka hana musyawarah ngon nyoe. Geutanyong han geupeugah, tapi dah. Geuneuk peukiamat, geuneuk lheueh donya nyoe sah lam ileumèe Allah. Hana urusan. Maka kita lapang dada, terima apa adanya. Tapeugah, "Ya Allah, kalau memang ini merupakan rahmat daripada-Mu kepada kami, alhamdulillah, kami terima, ya Allah. Mudah-mudahan memang beujeuet keu rahmat keu kamoe. Ya Allah, kalau memang ini merupakan bala, neuubah, neuubah beujeuet keu rahmat keu kamoe." Nyang meunan sabe doa, nyang ka jroh. Ujeuen-ujeuen acara terus kita lanjutkan. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, Maulid Nabi, ya. Di Aceh Besar, ya, umumnya. Mantong na ureueng peugah bid'ah khauri mulod nyoe, tapeugah biuk mantong, biuk mantong. Jadi, untuk kita memberikan pemahaman, uroe nyoe le that penghinaan kepada Nabi Muhammad, cukup jai. Bahkan ada mereka yang berani mengklaim ayah dan ibunya Rasulullah Ahli neuraka, na'udzubillah. Beurani. Hana teumakot meubacut pih awaknyan. Memang sengaja, Teungku, ya. Aliran-aliran model meunan itu sengaja dicetuskan. Siapa pencetus aliran-aliran sesat lagèe nyan, Teungku meutuah? Syiah. Pernah suatu hari, neupeusan lé Abu Tu bak lôn, neukheun meunoe, "Singoh takalon Teungku Putéh beuh, takalon. Nyang peugöt onar di ateueh rhueng donya nyoe nyang meunyangkot deungon akidah umat Islam, jeuet bungong jih, bungong jih barang gasoe jeuet. Tapi uram jih teutap Syiah." Lôn tanyong bak Abu, "Kenapa mesti Syiah?" Karena neupeugah lé Abu, seupengetahuan Abu, manusia di ateueh rhueng donya nyang paleng le harta berupa péng itu Syiah. Jih seukongkol deungon Yahudi, Yahudi, Nasrani, toh. Maka uroe nyoe mi, Arab Saudi, ya, Saudi Arabia, nyan ka ipeutamong saham Yahudi untuk ipeugöt saboh geudong termewah, termegah, mengalahkan Dubai. Awaknyan jai that péng. Maka kita khawatir ureueng syiek lôn, ya, nyang kana-kana u Aceh uroe nyoe, ipeugah khanduri maulud bid'ah, ka keuh bid'ah. Khanduri maulid itu tidak ada perintah, ka keuh hana perintah. Awak kah hanjeuet peugah mulod, ka keuh hana. Awak lôn peugöt. Nyang meunan dong mi. Jadi bèk paké, bèk paké. Jangan saling menuduh kan, menggunjing, menghina, hana göt. Kon lagèe nyang geuyue. Itanyoe nyang jeuet peugöt, peugöt ju maulud, gob nyang hanjeuet peugöt, bèk peugöt. Tanyoe sie manok, sie aju. Sie iték, sie aju. Na kaméng, sie kaméng-kaméng. Tagun, peugöt khanduri, ka masak. Ka masak kan? Bèk lé tapajoh. Jak peugah bak awak nyang peugah bid'ah, hai teungku bid'ah, maulud bid'ah kan? Eh, pak, jak uet mantong ka lheueh masak. Ma, eh, jeuet, jeuet, ilôn ka lheueh kupeugah idéh meunan. Karena bid'ah peuteubiet péng, peuteubiet péng nyan bid'ah. Meunyoe uet, pane bid'ah dah. Hai nyoe ilôn ka lheueh lôn tes. Watèe lheueh lôn undang, lôn undang, ilôn lagèe bahasa tanyoe cara lôn undang, ka kajak, kajak, han kajak, 18 goe keuh. Eh, pak, ka masak. Ka masak. Mampu nyang nunggu, nyang uet, uet, uet. Ya, ya. Malèe, tapi ijak. Empeun, hai, empeun. Ijak ka, watèe ijak, sidroe kulu meurak likot ka. Itu mé tama. Peue bid'ah, ma keuh? Hai kali ku keudroe ku. Trép bacut ka kulum. Rupanya na iba kantong ipuwoe lom. Oh, rot bid'ah ku deungoe keu nyan. Peunyakét. Umi, terus, uroe nyoe, kôp le ureueng hina Nabi Muhammad. Mereka tidak paham sebesar apa nanti keperluan umat manusia deungon Nabi Muhammad. Dét na peureulèe tanyoe ngon Nabi Muhammad, hana iteu'oh. Bahkan uroe nyoe na nyang berani mendiskreditkan Nabi Muhammad, menghina dengan kalimat-kalimat yang tidak layak dan tidak pantas. Pakon lagèe nyan, Teungku? Karena mereka tidak paham. Kiban nanti di akhirat, na Nabi, na ureueng nyang jeuet bantu hana. Ureueng syiek meutuah yang berbahagia, maka teruslah geutanyoe sayang dan cinta kepada Nabi Muhammad, berkorbanlah ureueng syiek lôn, sehingga semuanya ada manfaat. Nyan droeneuh nyang neuduek inan tanyoe, sempat keunong ié ujeuen bak tampôk ulèe droeneuh. Nyan ié ujeuen nyan singoh, bèk neudeungoe haba lôn, neutanyong gurèe-gurèe nyang pat ramè gurèe. Neutanyong, singoh di Yaumul Qiyamah akan jiék saksi mi meutuah. Ini dengan kecintaan Nabi Muhammad. Bak lôn teubiet lôn deungoe dakwah memperingati uroe lahé Nabi Muhammad, rhot ié ujeuen, ié ujeuen nyoe jiék saksi singoh. Insya Allah, mudah-mudahan ureueng syiek lôn kita terselamatkan dengan syafaatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureueng syiek meutuah yang berbahagia. Bèk pernah tuwoe geutanyoe tameuseulaweuet, ingat keu Nabi, kita doakan Nabi kita yang mulia. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana, limpahkanlah karunia-Mu, nikmat, rahmat dan kasih sayang-Mu kepada Nabi yang kami cintai, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada keluarganya, sahabatnya, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, dan ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama yang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Hana pernah tuwoe geutanyoe kepada para alim ulama. Sabe-sabe kita doakan, mudah-mudahan ulama-ulama geutanyoe sabe diberikan perlindungan dan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Ya Allah, ulama-ulama kamoe nyang ka neucok pulang, tempatkan mereka di sisi-Mu. Intinya, dalam jannah-Mu. Ya Allah, senangkan, bahagiakan mereka di alam sana, ya Allah. Sebagaimana jerih payah mereka, bersusah payah demi menyelamatkan akidah kami umat manusia. Lagèe nyoe ka seunang kamoe uroe nyoe dengan bimbingan para alim ulama. Ketika para alim ulama ka neucok pulang, maka bahagiakanlah mereka, ya Allah, di sisi-Mu. Nyang meunan doa tadi. Neukalon mi. Lam thon nyoe padum droe ka ulama neucok pulang lé Allah. Lam thon nyoe, 2024. Termasuk Abu Keumala. Yang kedua, Walid Husaini. Yang ketiga, Ayah di Jeunieb. Yang keempat, Abuya Abdus Salam. Yang kelima, Abu Langkawi. Yang keenam lom, ya Allah, meususun-susun ulama Allah neucok pulang. Ada apa ini? Bunoe beungoh, Ketua MPU Kabupaten Bireuen hana sakét, ka neucok pulang lé Allah. Ada apa? Nyoe saboh tanda keu geutanyoe umat manusia. Maka sering saya sampaikan, umi yang meutuah yang berbahagia, kita bukan mendoakan. Kon tameulakée supaya bagaih geupeuhabéh ulama. Tidak. Nauzubillah. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, habéh-habéh neucok ulama neusayang keu kamoe." Tetapi meunyoe taeu adat kejadian manusia uroe nyoe, na lom ulama nyang neucok pulang lé Allah, kita tidak tahu siapa. Pakon? Han lé tatem deungoe. Peue nyang geupeugah lé ulama hana tatem deungoe. Bahkan pada hari ini, ada anak manusia di Aceh yang berani menyudutkan, menghina para alim ulama. Ya Allah, keujeuet meunoe ka ureueng Aceh. Na, walaupun kon mandum kan? Na deungoe. Nyang mulai itu seolah-olah mi, seolah-olah. Memang di mana tempat kerusakan, di situ tetap na ulama. Nah, ulama bangkit menyuarakan kebenaran, ajak manusia kepada tempat yang benar. Nah, ajak. Tetapi ketika seruan para alim ulama han lé tatem deungoe, Allah sabe lam pantoan geupantoe geutanyoe. Seolah-olah neukheun lé Allah, "Bék kahina geunaséh lôn. Halo, bék kahina geunaséh lôn. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Hana lé ureueng nyang tem mo teungoh malam teumakot keupada azeueb lôn. Itulah mereka para alim ulama. Uroe nyoe kahina, bék. Meunyoe memang han kadeungoe ka keuh hana, geupeugah keu göt supaya bék lé kamoe paké, bék lé, peue kheun, bicah persaudaraan, geupeugah lé ulama. Tapi kalian tidak mau mendengar, tapi bék kahina. Meunyoe pun han kadeungoe, ka keuh hana neupeugah lé Allah kan? Toh keunoe pulang geunaséh lôn. Woe keunoe ya, woe, woe, woe. Neucok teuh saboh-saboh. Tinggai di geutanyoe. Bunoe geutham lé ulama bék tameupake, bék tameuklok sabe bansa teuh, bék tameuseumupoh-seumupoh, bék tameurô-rô darah. Han tadeungoe. Ulama geucok pulang. Berarti pu, seolah-olah dibiarkan oleh Allah. Ureueng tham han kadeungoe kan? Ureueng tham keunoe nyak, bék lé tatham, tawoe keunoe. Bah imeuklok, bah imeuprang, bah imeusoh-soh keudroe, imeurô-rô darah sabe. Seolah-olah demikian, auzubillah. Apakah ini yang kita harapkan nanti ke depan? Sungguh tidak. Semua kita tidak menginginkan hal yang demikian. Tetapi seolah-olah langkah kaki kita hari ini telah jauh daripada ilmu pendidikan agama. Ureueng seumaken jiôh daripada ulama. Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Apabila ka troh masa ureueng ka iplueng daripada alim ulama, artinya ureueng hana galak lé kepada agama Allah. Ka mulai kleuet, ka jiôh. Fayabtalihumullahu bisalasatin baliyah. Allah geukirém bala lhée boh teungku meunyoe ka trok masa nyan. Yang pertama, yarfa'ul barakati min kasbihim. Allah geuangkat keberkatan dari segala macam usaha-usaha geutanyoe. Nauzubillah ya Allah. Yang kedua, yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zalima. Allah geukirém sosok pemimpin yang zalim di teungoh-teungoh geutanyoe. Peue teuma tapreh? Nyang keulhée, bék cit tahina ulama, taplueng daripada agama Allah. Yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Nauzubillah summa nauzubillah min dzalik. Teubiet gata dari donya nyoe dalam keadaan tidak punya iman, geucok pulang iman. Peue teuma taharap? Makanya hati-hati ureueng syik lôn, selalu kita doakan yang terbaik Allah berikan kepada para alim ulama, bil khusus ulama Aceh yang kita cintai, umumnya kepada ulama yang na bansigom bumoe Allah Subhanahu wa Taala. Takzim kemuliaan terutama sekali kepada abi, abati, abana, gurée-gurée geutanyoe, baik pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian yang na di seputaran geutanyoe, peu kheueh yang na hadir atau tidak hadir, mungkin ada kesibukan atau ada halangan, tapi sabe-sabe lam doa dan dukungan geutanyoe masyarakat untuk tempat-tempat pendidikan agama terus tertegak di bumi Aceh, supaya agama ini terus menjadi satu landasan ateueh kehidupan rakyat Aceh, bangsa mulia di ateueh rhueng donya. Demikian harapan kita. Takzim kemuliaan terutama sekali kita aturkan kepada tampuk pimpinan keagamaan, Teungku Imum selaku gurée geutanyoe bersama yang susah payah selalu mengajak umat manusia, masyarakatnya kepada jalan untuk menyembah Allah. kepada jalan untuk menuntut ilmu Allah. Itulah arahan daripada Teungku Imum yang merupakan gurée geutanyoe untuk mencapai, yaitu amalan tawoe u nanggroe akhirat kelak. Kita doakan, mudah-mudahan Teungku Imum, keluarga selalu dalam lindungan Allah, diberikan kemudahan dari segala urusan yang tengah beliau hadapi dan selalu diberikan kesehatan dalam lindung Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada tampuk pimpinan pemerintahan, bil khusus kepada Pak Geuchik dan juga Ibu Geuchik dan keluarga Geuchik. Selalu kita doakan yang terbaik diberikan oleh Allah, terutama diberikanlah kesabaran dalam menjalani roda pemerintahan. Lebih-lebih kita seorang pemimpin dalam masyarakat, ada saja gunjingan, bahasa-bahasa yang hana gét dari masyarakat, nyoe beu ék tasaba. Maka ureuëng syiek lôn, leubeh-leubeh teuta-eu Pak Geuchik tiba-tiba ka geubloe Honda Nmax, kan, tengok na nyang han teunang kan na gampông. Pada tateupeue sigoe Pak Geuchik ka geuék Honda Nmax. Taduek hana paih tengok. Teungeut hai tem lé. Ilôn malam nyoe bu, meu'ah lôn peugah bak droen beuh. Teungku Imum nyang keu watée geuhôi tanyoe barô lôn turi. Meudeh hana turi di lôn. Nyoe Pak Geuchik hana turi, beukarna Allah lôn peugah hana turi nyang teuh Pak Geuchik Meulayu. Ayo kuanggap ju tang hana trok Pak Geuchik Meulayu. Hai memang beutôi hana turi. Makajih lôn lagée droe ku ceramah nyoe. Hana Pak Geuchik, peue na Pak Geuchik hana kuteupeue lôn. Bah tahu-tahu Pak Geuchik ka geubloe Honda Nmax. Na masyarakat han teungeut-teungeut deuh malam. Siuroe, dua uroe, lagée keunong peunyakét. Geuduek bak keudè tahe nyan. Geuwoe u rumoh hai tem teungeut. Teungoh geuteumiké nyan. Geuduek lé di bak keudè, tahe lom, geuwoe lé u rumoh. Itanyong lé peurumoh geuh nyan, "Ayah, droeneuh ka dua uroe ka hana neupajoh bu. Lagée-lagée kureueng seuhat droeneuh, pakon, Ayah?" Ulée hana timang lom. Tanyong lé ureuëng inong, "Peue teuma na masalah? Pakon hana cerita bak lôn? Neupeugahlah, kita kan ada tempat curhat, kadang-kadang bisa kita berikan solusi. Neupeugahlah, peue teuma na lé?" Meunoe nama, taduek ilée, taduek ilée ngat lôn peugah. Ureuëng inong pipah duek. Kheun lé lakoe gobnyan, "Lhée malam hai tem teungeut teungoh kupike kan, Pak Geuchik geubloe Nmax." Geukheun lé peurumoh, "Peue teuma meurusan ngon droeneuh Pak Geuchik bloe Nmax? Keu nyang keu teungoh kupike meuseujid Pak geucok péng." Geukheun lé peurumoh, "Keu hantom kuteumé lakoe bangai keu droeneuh. Gob bloe Honda droeneuh han ék neubu. Gob ibloe Honda na péng ibloe. Droeneuh daripada neujak pike nyan, neujak gulam batée-batée keudeh, neujak kueh lueng-lueng gob, neupeusapat péng, neujak bloe ju saboh kali." Saroe jih lagée nyan. Watée teungoh-teungoh taduek tapike keu gob. Jih takheun keureuja hana. Péng laén pih hana. Nyang ka tateumike nyan meuuroe-uroe. Nyang uroe-uroe tateumike keu gob, nyan leubeh gét tabeudôh taceumatok keudroe teuh. Tabantu gob, tacok ju péng teungku. Tabileueng uroe, tapike keu gob nyan padum uroe. Sibuleuen, sibuleuen taminta ju raseuki ka ék tabloe tabloe. Nyang meunan, bék boh-boh watée. Jadi diajarkan, dalam Islam diajarkan, apabila geutanyoe curiga, umpama lagée tanyoe kan, curiga Pak Geuchik bak geucok péng, maka Islam mengajarkan untuk mendatangi pihak yang bersangkutan, tanya secara langsung, tanyong. Meunyoe gadoh taduek bak keudè tapeugah teungku, dosa nyoe mengalir uap lidah nyoe, ieu bak gob. Tapeugah lé bak gob, bak geucok péng nyan, peunaroh péng gampông, keucok nyang bak nyan hana bu laén. Igob nyan geupeugah lé ureuëng laén lom, ieu teuma saboh nyan. Nyoe uap keudè nyoe. Seharusnya beudôh. Jak bak rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." Piôh, kan? Rencana lôn piôh Pak Geuchik. Peue teuh lôn utang lagée sakét na gob. Kon sakét Pak Geuchik, kon sakét. Lhée malam hai tem teungeut, bu han ék, sapeue hana mangat. Peue na masalah lé? Oh, meunoe Pak Geuchik, tapi bék beungéh-beungéh droeneuh. Lhée malam hai tem teungeut kupike-pike droeneuh neubloe Honda Nmax ban cok péng. Kheun lé Pak Geuchik. Berarti lôn bloe Honda droeneuh teumike. Ka meunoe Pak Geuchik nyang kan, ka lôn deungoe bak dakwah meulayan, nyoe ka sadar lôn kuat nyang bak droeneuh. Pane péng cok? Lôn mengaku ju Pak Geuchik, meunan cok péng lueng, neupeugah péng lueng. Meunyoe péng gampông, neupeugah péng gampông. Pane péng? Alah, hai meutuwah beuh, pakon that antena lé. Lôn sigohlom kuduek keu Geuchik, ilôn na beulanja piôh. Aneuk kak lôn, aneuk kak lôn ka turi kan, nyang tinggai bak sagoe jih aneuk kak ku ilôn nyan. Jih lakoe, yah kon ka meuninggai. Hai kak lôn kon ka meuninggai lakoe. Aneuk gobnyan kan aneuk yatim. Daripada muwot-wot hinoe i Aceh hana meu'oh taoh, kupeugah ilôn kajak u Malaysia keudeh, ka mita raseuki keudeh. Jih ka bantu ma keuh. Teuma Pak Cik, lôn hana péng lôn urôh paspor. Lôn peubloe lah méuh peurumoh lôn, lôn urôh paspor keu jih, lôn jok tiket-tiket, lôn beurangkat u Malaysia keudeh. Baroesa itelepon, lôn ka jeuet keu keuchik, itelepon lah lé aneuk kak lôn. Ipeugah, "Pak Cik, peue na hawa droeneuh, ilôn kana beulanja, ureueng nyan neubantu lôn, nyoe kuneukirém raseuki keu droeneuh bacut." Ai lôn kupeugah hana payah sapeue nyan, ka kuba péng kah keuneuk meukeuluwarga. Cuman watèe lôn teungoh kutelepon nyan, peurumoh lôn iduek sampéng. Ideungoe lé peurumoh lôn peumbahasan nyan, ma ureueng inong droeneuh. Kheun lé ureueng inong lôn, "Hai, aneuk peugah aju hawa teuh Honda Nmax, Nmax, Nmax." Ideungoe lé aneuk kumun lôn idéh Malaya, ikirém lah péng 37 juta. Bloe Nmax nyan keu ureueng inong lôn, kon keu lôn. Oh, berarti kon péng gampông. Pane péng gampông? Péng ata ibi lé aneuk kumun kubloe. Ya Allah, Pak Geuchik, kôb jai ka desya ngon droeneuh, habéh kupeugah bak gob neucok péng gampông. Pak Geuchik neupeumaáh lôn jeuet, lôn peumaáh. Tapi ubé na nyang ka lheueh neupeugah, neujak lom neujak cok pulang ata neupeugah nyan. Nyan akibat neupeumaáh. Maksud nyang lôn keuneuk sampaikan, bèklah dengan gara-gara hal nyang ubit terjadi keretakan dan permusuhan di tengah masyarakat. Inilah kita bimbing bersama. Mudah-mudahan geutanyoe bersama lam masyarakat, bantulah kinerja pemerintahan gampông geutanyoe yang tujuannya untuk membangun kualitas dan kuantitas gampông geutanyoe beuleubeh makmur, buroh dalam koridor baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Amin. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada Bapak Sekdes, perangkat desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet, lé uroe juga kebagian. Mandum kebagian, cit putik tuha muda. Istimewa kepada ketua pemuda, di mana takalon acara malam nyoe, nyoe pasti dengan kegigihan para pemuda. Alhamdulillah. Meusé na ureueng tuha geujak geupeugah meunoe, "Teungku, nyan tenda binéh jalan nyan kamoe nyang tuha-tuha peudong." Neupatéh dah nyan? Hana mungken, Teungku. Bèk ilèe untuk peudong tenda ureueng tuha, bèk peudong. Yue lheueh ndeuh teuam nyang geutem. Han. Peue beu-o that ureueng tuha? Kon beu-o. Ci neutes, ci neutes. Maksudnya kita jangan buruk sangka kepada orang tua kan, bèk. Ayah hantu neulheueh lé ureueng tuha that tenda jeuet. Peue kheun? Alah, hai nyak, kèe meukuék nyan kam kok-kok. Dak kut na udép kèe dua uroe teuk nyan rhot inan lam lueng kèe maté baki nyan. Han geutijeuet. Maka kita berterima kasih, kita berikan apresiasi kepada para pemuda. Ateueh kegigihan para pemuda, Allah memberikan kesuksesan acara kita pada malam yang berbahagia nyoe. Bahkan ureueng jilôn lôn kalon pemuda gampông droeneuh beda, beda. Ubé nyang ka lôn jak pidato di Banda Aceh kan, nyang paleng beda aneuk muda nyang keu di desa Beurangong. Beda. Ueu bunoe teuh seumayang Isya aneuk muda troh luwa idong. Peunoh meulasah. Nyoe, droeneuh hana neungieng, lôn na lôn ngieng. Sabab lôn hana rôh seumayang meunoe, inoe lôn duek. Lôn ngieng ka, ya Allah, sampai u luwa goe. Hai dong-dong roh di luwa. Kekompakan dalam ranah keagamaan nyoe luar biasa, para pemuda, terus kalian pertahankan. Lheueh dakwah, apakah kekompakan bubar? Tidak. Hanjeuet. Kalian pertahankan bahwa kepemudaan ini kepada ranah-ranah agama. Uroe Jumat mé u meulasah, u masjid. Alèh nyan meunasah beu aneuk muda nyang memegang kendali. Apalagi kan ke depan kita akan menyambut satu bulan suci, ya. Ya, karena tasambot bulan suci Ramadan. Tameulakèe bak Allah geutanyoe hadirin nyang berhadir bak malam nyoe, ya Allah, neubri keuseumpatan kamoe untuk meurumpok dengan Rajab, Syakban, Ramadan dan Syawal, ya Allah. Amin. Beumeurumpok dan aneuk muda kita hadirkan ke depan. Aneuk muda, bèk ureueng tuha. Dan meunoe kan, nyang tuha-tuha hai talakèe meu'ah. Dan tuha tanyoe lagèe nyan cit, hai tameulakèe bubèk. Nyang tuha-tuha meuseujid bèk na lah. Teuh lôn azan, bèk. Kaseb. Ureueng tuha, kalian sudah cukup berbakti untuk gampông, ka lheueh neupeurunoe kamoe, jinoe ureueng tuha, ureueng syik kamoe, istirahat. Bimbing kamoe para pemuda. Uroe nyoe dalam urusan apa saja, lebih-lebih dalam urusan keagamaan, bimbing kamoe para pemuda berada di garda depan. Jak meunasah. Masjid. Karena jih kan, suara azan di masjid atau di meunasah itu sangat bergantung kepada keinginan ureueng ibadat. Neupatéh bèk. Ureueng beu-o jak meunasah. Hai, meurut tadeungoe azan. Ulôn gét meunasah droeneuh, hék tawoe di musu tan bak ceurobong. Lagèe tikôh meutupék iku, cucu, cucu, cucu. Alah lôn kon masyarakat ini, omah na ka kukoh tiang, kusipak mimik di langkrong. Gadôh seumangat tanyoe keuneuk seumayang. Lôn deungoe imum lagak that bacaan, ya Allah. Idéh su na deungoe meunoe kan. Maka jih, bèk tajok bak ureueng tuha, aneuk muda jak. Aneuk muda. Untuk seumangat ibadat. Jiteuta aneuk muda meunyoe peureulèe seumangat ibadat aneuk muda ikeue. Tes. Apalagi kan di sini dekat dengan pesantren-pesantren kan, dengan dayah-dayah. Aneuk-aneuk muda gurèe-gurèe kita tampilkan. Suara masih melengking tu. Azan cukup bayu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ideungoe i meunasah, beuneupatéh lôn i meunasah. Meunyoe lagèe nyan su leungoe keudéh uluwa, gob i rumoh idéh kan hana reuncana seumayang. Tapi bak deungoe, ka udép lom gob sang agama nyoe. Ho teuma lôn ka seumayang meunasah. Meupakon mai droeneuh barakon han jak u meunasah. Barakon maté meunasah. Nyoe ka meuri udép, untuk deungoe suara azan ka seumangat, nyoe ka seumayang meunasah. Seumangat, gob mandum jak. Hana reuncana, tapi na reuncana. Ngon seumangat ideungoe suara azan, ka biet-biet tang-tang ka udép lom agama Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi coba kalian bayangkan, aneuk muda lalè keudéh cupet-cupet boh ku inan. Hai model cupet-cupet chip nyang jinoe macam-macam judi inoe. Ha? Hana lé ureueng jak u meunasah. Nyang jak u meunasah tu teungku, bèk timbul fitnah, ya. Kepada kalian para kaum wanita, bèk timbul fitnah. Mulai malam singoh, mulai malam singoh. Bagi droe-droeneuh nyang berhalangan, maaf, nyang hanjeuet seumayang malam singoh. Lheueh watèe ibang Maghrib, neucok honda saboh, neucok HP saboh. Ubé na meunasah, ubé na meuseujid, neufoto mandum ureueng seumayang. Nyoe lagèe lôn peugah bukon. Hana lé teungku. Meunyoe na keu limong droe jamaah likot. Limong droe nyan ka meuteuntèe teungku. Ureueng ka keunong-keunong peunyakét nyang ka mubèe-bèe tanoh. Limong droe. Nyang peurtama awak keunong asam urat ka na inan. Keunong reumatik ka na inan. Darah mamèh, kolesterol. Sidroe teuk Teungku Imum nyang keulimong. Teungku Imum peue sakét, peunyakét ureueng nyoe bak peuet mandum na bak Teungku Imum. Nyang geupeurcaya nyan asa. Hai, maaf, maaf, ya. Kon tajak hina ureueng tuha. Nyoe lagèe nyoe kenyataan di lapangan, baik di meunasah atau di masjid. Hana lé ureueng teuga-teuga. Tinggai keu ureueng keunong peunyakét. Watèe geujak u meunasah teungku, watèe geujak u meunasah, lagèe ureueng keunong hidrolik dak likot watèe geujak. Aki keue lagèe itarek lé hantu. Gaki likot lagèe keunong tipak bola meunoe. Nyang jeuet tapraktek kana tutôp na layar tancap. Adak muka ujeuen kutreun droe keuinang kuat peugah. Nyang keu model meunan ku. Geukheun lé ureueng tuha. Pakon ureueng tuha nyang keunong-keunong peunyakét geujak u meunasah? Memang ka reuncana geuseumayang. Ingat keu meunoe. Alah daripada kuduek i rumoh keu trok malèe mawöt maté nyoe, gob maté meunasah. Maka geujak lam meunasah. Trok keudéh geu-eu ureueng azan pitan. Geu-eu ai, nyang peurtama umu 65, nyang keudua 77, nyang keulhèe 48, nyan na muda bacut. Laén nyang keulhèe-lhèe nyan. Geu-eu hana ureueng azan, cok jumik nyan. Memang ka bungkôk bacut hai ka lanjut usia. Hai memang ureueng tuha hana nafah lé ku. Nyang kok hék geupeusapat sikha uroe nunggu online teubiet nafah. Aulé. Ka abéh nafah. Nangon di likot ureueng nyan. That nafah ko ka? Hana lé nafah. Geseh. Tarek ngon. Ka geumubuet jih meunasah sampai-sampai tuha. Aulé. Keulengon parah droe dua gong, oke, tiga. Meukiban cara, meunoe mantong. Droe neukheun Allahu Akbar, ata nyang keudua, kukheun ikei, sambung. Dua droe ureueng tiga kheun Allahu Akbar. Jeuet keu buet lagèe-lagèe nyan. Nyan meulasah-meulasah teungku ka jeuet tapeugah kulak. Maka jih neu ukeue nyoe hana lé, ibadat hana lé, ka meulai sungu, ureueng ka jiôh ngon agama, maka meunasah-meunasah, meuseujid-meuseujid, uroe teuk deungon tonan. Meulasah almarhum neubunan. Hana ureueng. Meukiban ti malam puasa teungku nyoe hana ureueng kiban nyan. Oh, meunyoe malam puasa lé keunong peungeut nyoe. Malam puasa pun dan pulang puasa phon nyang kok hayeue. Kok hayeue meunyoe puasa phon. Untuk malam 1 Ramadan. Nyan neu ka. Nyang paling lé keunong peungeut Teungku Imum ngon keuchik. Tiep malam puasa phon tapi keunong peungeut ureueng nyan. Bang geujak u meunasah teungku, bang geu-eu masyarakat ibeudôh. Ya Allah. Hai peue nyoe? Peue ka keuneuk kiamat nyoe? Maka ikut jai ureueng. Cik putih tuha muda trok bak namiet cirét mandum jak. Nyang meureuka-meureuka na ureueng-ureueng hantom jak u meunasah. Hana patéh, hana patéh neueun teuk. Malam phon. Na ureueng nyang hana geuteupat alamat meunasah hana geuteupat nyan. Meusigoe hantom deuh meunasah. Rapat hana deuh. Beuet tan deuh. Seumayang jeumaah sipulang hantom deuh. Tapi malam puasa phon teutap hadir. Kok awai trok. Geusok kupiah teungku, hana lé teungku laén, tigak nyan bèk takheun teungku ju. Lagak di meuteumok ukeue lom. Tika musala sikrek. Rukok dan garam sibak bak jaroe. Tetrok meunasah, ateueh Teungku Imum phon geujak. Teungku Imum. Ya. Ha. Na lôn. Engka malam phon. Teungku Imum hana geuteupeue gaya nyoe sandiwara masyarakat, hana geuteupeue, ya. Teupeungaroh, eh? Geukheun nyoe Bapak Geuchik. Bapak Geuchik, nyoe payah tapike, tacok inisiatif. Cit tanyong tenda-tenda awak blah nan taangkot keunoe mandum. Han lôt nasah. Daripada idong ateueh got nyan, tapeudong tenda u luwa. Bina tenda angkot, bina jalan nyoe peudong tenda mandum seumayang taraweh malam phon. Yo, iliput lom. Ubena siaran langsung, hayeue that gampông Beurangong. Han geuteupeue malam keudua Teungku, payah tateuk keu meunyan hana tojak lé. Nyang keubarô kheun lé Pak Geuchik, kai peungeut tanyoe awak nyoe. Soe lheueh tenda, pane soe lheueh, kan dua tenda lheueh taraweh tu. Hana ureueng. Nyoe maka bèk sampai keujadian meunoe ureueng syiek lôn malèe lah. Masa geular Serambi Mekah, tempat ibadat sepi. Kiban lé Serambi Mekah nyan. Makanya harapan kita kepada para pemuda ya, kalian pertahankan. Kekompakan ini kalian pertahankan. Paling ubit beumeurumpok dengan maulid untuk tahun yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya takzim kemuliaan kepada banmandum gurèe-gurèe kamoe nyang berhadir. Demikian panitia pelaksana, peukheun lomba apa yang festival anak saleh. Ya. Lôn kalon bunoe, alhamdulillah ya Allah. Cukup luar biasa. Neupeugöt acara meunoe nyan luar biasa. Bak lôn na tambahan bacut, na tambahan bacut. Ka lheueh neupeugöt festival anak saleh. Jôh ukeue Teungku, beuna festival ayah saleh. Meunyoe aneuk saleh nyang ka göt, aneuk saleh yah mantong salah, kiban cara? Aneuk geutulak bak teumpat beuet, gobnyan geutulak droe bak keudè. Jadi nyang saboh saleh, nyang saboh salah. Nyoe ukeue beuna mandua beusaleh. Mama pih lagèe nyan, peugöt perlombaan lagèe nyan cit. Peugöt sandiwara. Meunan peugöt cuma saboh gampông hana problem ya. Bi lom piala bak khém-khém keudroe geuh. Beunalah aneuk nyang saleh. Dari mana? Dilahirkan dari keluarga yang saleh dan salehah. Nyang beumeunan beu teubiet Teungku. Jadi kita semua dalam lindungan Allah, dalam karunia Allah. Ka göt. Nyan droeneuh nyang hana-hana meurumpok juara, berikan bimbingan kepada anak kalian, semangat, motivasi yang baru supaya terus mereka giat dalam belajar, bukan memberikan gambaran-gambaran yang buruk. Nah, harapan. Apalagi kan ini di ajang perlombaan. Tapi memang sempat neupeugah sesuatu yang hana gét, sehingga dampak kepada aneuk geutanyoe semakin uroe semakin beu-o bak belajar. Bi semangat, ya. Kah kon talo, ya, kon talo. Ikah geupeugah lé Allah han geubi piala nyang cék-cék nyan. Kah tiga mat laju, 10 boh atra awaknyan nyang ubé inoe teungoh ai kabeuet nyan. Iteueng lé nyoe kiban cara mak. Meurunoe, bèk gadoh ngon HP, kubah di HP. Nyan awaknyan hana imat HP nyang i rumoh, maka jih bebe na meuteumé. Ikah meunyoe beutôi ka meurunoe nyan, raya takah tho keu beumeunan. Bi seumangat keupada aneuk ureueng syiek lôn. Meu'ah. Aneuk lôn, aneuk lôn. Bait Alfiah nyan di luwa ulèe nyoe. Glah 1 SD baru. Si kakak glah 4 SD neubi lé Allah kan. Nyan ileumèe-ileumèe Teungku, beuet-beuet lam meurunoe masalah agama, doa nyoe dumpeue lôn peurunoe. Han sép lôn undang ustazah, peubeuet siat, padum péng. Beupayah aneuk lôn nyang paleng cerdas. Diikot lomba bak rumoh sikula Teungku. Nyang hana meuteumé juara nyang kawan nyan. Iwoe iklik mandum. Sabab ubena perlombaan ikot hana nyang hana meunang. Lôn peugah, bèk neukalon yah, bèk neukalon lôn peugah. Ilôn neupeumeunang pih jeuet, hana meunang pih jeuet, lôn hana brok peugah. Jeuet bagi lôn. Iwoe iklik. Ya peugah bak lôn. "Oh, ayah, mungkin kakak nggak menang, mungkin. Semua lawan-lawan kakak tu orangnya nggak pintar, nggak bisa apa-apa orang ini. Masa kakak nggak menang? Ini gurunya curang." Han lôn tamah lôn. Han lôn tamah. Han lôn peuseutôt haba jih. Lôn peugah, ya. Bukan nggak menang kakak, tapi Allah belum kasih kemenangan. Kita semua berpegang kepada Allah, ya. Nanti kalau Allah kasih menang nanti tahun depan, siapa tahu nanti hadiahnya itu sepeda listrik. Ya, nyang kong-kong ju peugah. Tapi inoe kan ka teumikir ju, padum yum sepeda listrik. Eh, tabloe. Supaya bakat, ukeue meunan rezeki bloe, kubah. Nyoe pat ikah tu, beumeunan tabi dukungan keu aneuk. Bèk peuseutôt haba aneuk miet. Neukalon uroe nyoe miet. Tak jok aneuk bak dayah. Dayah pih kana ureueng peubrok. Kana ureueng peugah bèk lé tajok aneuk bak dayah, na beutôi lé dayah lawét nyoe, nyang ka tiram-tiram i capli. Ipike padum ka capli sikilo. Poh hana buet laén, jak peuleueng-peuleueng nyang keudroe geuh. Engka bangai. Bèk na silap ureueng dayah. Sithon han tuwoe. Pane bijéh nyan. Leupah tapeugah. Nyan 10 thon meudat ata thot. Bèk neujok-jok aneuk bak dayah. Ipleuk i capli. Singoh awak nyoe pui dayah ka bèk pula-pula capli lé awak nyoe. Kan bangai. Jameun ya, kita review sedikit ya, masa ubit-ubit geutanyoe. Masa ubit-ubit geutanyoe. Meunyoe jeuet lôn peugah bèk ôk mantong mi, bèk ôk mantong ya. Kamoe mi, lôn peugah mantong kisah bacut, supaya kalian mengerti. Teungku Putéh RK, RK nyan nan ureueng syiek lôn. RK nyan ureuëng syiek lôn, itu singkatan Rajkumar RK. Ya meunan, pakon lôn peugah nyoe Teungku, ureuëng syiek lôn dari India geujak keunoe ka tamong Islam. Umi lôn dari India geujak keunoe, meukawen dua geuh, lahé awak kamoe mandum nyoe ka lam Islam. Sama dua, dan kon fotokopi Teungku. Asli mantong. Abi lôn, Allahummaghfir lahu, dari India. Umi lôn, Allahummaghfir laha, dari India. Bandua geuh asli India. Kon fotokopi, walaupun hi ureuëng hi kupi. Kon fotokopi, asli. Keupeue lôn peugah nyan Teungku? Neukalon geudidik kamoe ureuëng syiek lôn, geudidik. Ini pelajaran. Geupeurunoe keujujuran. Asai ka mugreb, sumbayang berjamaah di rumoh. Aneuk miet tacék-cék, aneuk tacék-cék. Lheueh sumbayang mugreb wirid dia. Lheueh wirid, geutanyong sidroe-droe. Ika meunoe na tinggai sumbayang? Han tajeuet meutuléh. Na bi sumbayang asar. Asar padum rakaat? Peuet abi. Theun. Peuduek awé beukah. Ya, mudah-mudahan lôn han meuteumé, karena lôn aneuk agam nyang tulot, maka han meuteumé theun paleuet-paleuet. Abang-abang lôn nyan beukah-beukah paleuet ngon gara-gara tinggai sumbayang. Enteuk lheueh sumbayang Isya barô pajoh bu, leueng duek ramé-ramé. Sigohlom pajoh bu geupeuingat lé. Pakon nyak kupoh awak kah na keudeupeue? Sumbayang nyan peurintah Allah meutuah. Meunyoe peurintah Allah han katém keureuja, hareuem kapajoh atra Allah. Nyoe bu nyoe ka talông nyak. Perantara, Allah geubri perantara melalui lôn nyak, melalui lôn geubri rezeki. Tapi kiban kapajoh atra Allah, peue nyang geuyue lé Allah hana kakeureuja. Hai meutuah, meunyoe hana kapeubuet peurintah Allah, hareuem kapajoh atra Allah, kutem bi keumpeuen bui. Nyan didikan ureuëng syiek lôn. Nyan lôn peugah. Alhasil apa? Tingkat SD kelas 1 semuanya kami sudah terhafal. Wirid yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Sirus, dalam kitab Sabilai. Iban wirid lheueh sumbayang, Astaghfirullahaladzim lhèe go, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim lhèe go, Allahumma antas salam wa minkas salam. Óh lheueh nyan mulai teuk, syahidallahu annahu la ilaha illa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Sampai dengan selesai. Tulijul laila fin nahari wa tuli. Nyan pajan ka jeuet wirid nyan, Gu? Glah sa SD. Glah sa min. Mandum ka jeuet terhafal. Ayat kursi, laqad ja'akum, óh lheueh nyan peulom. Sampai nyoe lôn peugah enteuk sang-sang ka brat that, kon untuk jak peumbong droe, kon. Nyan amalan-amalan perbalik, apa ikheun nyan, polio, kertas polio. Mantong manyak. Itulah dididik. Cuman karena ureuëng syiek kamoe piawai neucok pulang lé Allah, ka keumeunoe ju dalam bimbingan-bimbingan gurée-gurée, insya Allah nyang keumeunoe. Lam keluarga Teungku, lôn dakwah nyoe memang kon keinginan lôn. Demi Allah lôn peugah. Lôn hana pernah lôn lumpo lôn jeuet keu sidroe pendakwah, hana. Lôn teubiet i dayah gara-gara konflik ureuëng nyang taat. Cuman neupeugah lé Abu Tui Blang Bladeh, luasan kubu droeneuh nyan. Teungku Putéh, neuwoe u dayah, neugaleuek iéleumé Allah, neuseutôt jeujak ureuëng syiek droeneuh. Ureuëng syiek lôn dikala lheueh tamong Islam sempat geujak pidato di Aceh masa boh nyan. Nama beliau Teungku Abdullah RK. RK Abdullah, karena RK nama mantong kafé, mantong gobnyan agama Hindu, RK Rajkumar. Tamong Islam di Aceh, geuboh nan lé ulama Aceh, Abdullah, awai kafé, dudoe Islam. Nyoe keuh nyoe gelar beliau geujak dakwah. Seulayeue toh Teungku nyan, meu'ah, ngon Ku Wahid awai abi lôn pidato. Ngon Abi Yusri Putéh, Walid Yusri, awai abi lôn pidato. Walid Yusri Putéh, kalau lôn meurumpok Teungku, lôn sering lôn piôh bak dayah beliau, neupeugah lé gobnyan, beliau mulai geujak pidato thôn 86. Hana treb nyan, Walid Tualang Cut, Teungku Wahid pun selisih bacut tahun. Ureuëng syiek lôn thôn 80, lam masa GPK ka geujak dakwah. Pernah saboh panggong ngon Teungku Ahmad Dewi Teungku, ngon beudé peutreun lé teuntra, keudeh u Rancong Lhokseumawe di penjara beliau. Bulak-balik idrop. Nyan kon haba embong Teungku. Ureuëng syiek nyang dua nyang berbahagia. Keupeue lôn peugah nyan Teungku? Maksudnya didikan dalam keluarga itu penting. Bah beukreueh keudeh. Lheueh tapoh, weueh. Hana ureuëng syiek nyang rela geupoh aneuk geuh. Tanyoe weueh, enteuk taklik likot sidroe teuh. Bèk tapeudeuh bak jih. Daripada taklik singoh, aneuk kelewatan, reuloh akhlak moral karena kurangnya didikan dari orang tua. Taklik singoh Teungku akan malèe geutanyoe tujoh keturunan, nauzubillah. Inilah gambaran. Óh lheueh nyan tajok aneuk miet bak teumpat beuet miet. Bèklah le that perhitungan. Geutanyoe meunyoe keu agama agak kureueng, pakon meunyoe bak sikula brat, peubloe tanoh-tanoh. Kajak meutuah, kacok S1 ju. Ma hana péng, tapeubloe tanoh. Na tanoh umong ipat atau tanoh blang, tapeubloe di ikat S1, kajak ju meutuah. Geudukung lé yah ilong. Kabeh S1 nyang karab ya. Ahli nyan kacok S2. Ma hana péng tanyoe. Hana peue. Meunyoe hana lé tanoh, mama kau kupeubloe, dek kap kau jeuet S2 cok. Habéh carông. Umi, lôn tanyong bak droeneuh. Inoe na nyang kanak-kanak S1 inoe? Neujaweueb ju lôn bi solusi, nyan teulah, meunyoe neujaweueb hana, teulah neuh. Na, ka hék neujak tes-tes peugawée ka han lewat-lewat nyoe. Hék tates-tes ka meuié punggong-punggong, han lewat. Nyang keuneuk beuneutuoh sistem pemerintahan di Indonesia itu macam apa. Man tanyoe kon Aceh, 11-12 deungon Indonesia. 11-12. Beureukan jameun masa Iskandar Muda hayeue tanyoe tadong sidroe teuh. Seulama ka tameulih-meulih lubô awaknyan pat ka beda masa saban. Leubeh-leubeh kureueng. Ka lheueh tatiek-tiek, tates-tes peugawée, han lewat-lewat, han lewat-lewat. Ti sampai maté na han lewat. Kiban cara Teungku beulewat. Bak lôn, lôn bicara malam nyoe cara. Tapi hana lôn ulang dua goe, sigoe peugah. Nyoe neudeungoe beupaih that. Hana payah ikot tes, hana payah ikot tes. Mang kuliah gohlom abéh, hana payah ijazah. Teutap lewat. Pat peureulée, kanto camat, kanto bupati, putra. Pokok jih langsung keu peugawée. Nyan lagée keu lewat nyoe. Nyan niki nyang treb that ka hawa keuneuk deungoe, hana soe peugah. Keu mek lé mi, mek lé. Sigohlom kita lanjutkan, kita tanya dulu kira-kira tapeugah peue dah? Peugah, neudeungoe bupah. Meunyoe peureulée beulewat peugawée tanpa tes, beuna dua boh syarat. Nyang peurtama lam kanto beuna syara ma teuh, nyang keudua beuna syara yah teuh. Mita aju, mita aju titel. Asim mi peubangai. Ka taeu pejabat-pejabat uroe nyoe singon S1 ngon paket C dong nuku. Itanyoe mumang di bawah umu keunan. Hana ti péng cok, péng pupu nyang na ruwah keunan mandum. Jeuet Teungku, kon han jeuet. Nyan itamong dalam ranah fardu kifayah. Ya kan? Tuntut ileumé donya kon han jeuet. Tetapi apabila yang menyangkut dengan fardu ain gohlom selesai, maka haram hukumnya menuntut selain daripada ilmu fardu ain. Nyang menyangkut ngon fardu ain, uroe nyoe tapeugah teuk. Seumayang na, pakon beu-o taseumayang, hana tatusoe soe yue seumayang. Nyoe noe ileumé dasar. Nyang yue seumayang Allah, man Allah soe? Meu'ah mi beuh, meu'ah. Teukeudi iwoe aneuk droeneuh, peue di balée beuet atawa di dayah. Iwoe aneuk itanyong bak droeneuh. Mak, tanyoe nyoe pané mak nyoe, tanyoe pané. Paléng-paléng tajaweueb lé geutanyoe tapeugah, "Ayah, tanyoe nyoe adalah manusia yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala." Aneuk tanyoe na ibeuet, itanyong lé aneuk tanyoe, "Mamak, Allah nyan soe?" "Allah nyan nyang keu Allah." "Kon Allah nyan, Allah soe lé Allah?" "Allah nyang keu Allah, hai neuk hai." "Kiban Allah nyang keu Allah?" "Nyang keu Allah." Berarti hana tutop. Nyoe tiga tingkat nyang kutampah tu. Habéh cara mama ni milo nyoe. Iban cara mim dua, taturi Allah lé, taturi Allah uroe Teungku, pelajari, kenali sifat-sifat Allah Subhanahu wa Taala melalui sifat 20, itikeuet 50. Maka akan meusoe, soe Allah Teungku. Man arafa nafsa faqad arafa rabbah. Turi droe, insya Allah ka taturi Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syiek nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, dalam pertemuan kita bak malam nyoe mi, marilah sama-sama kita buka kesadaran yang luar biasa. Beusadar bahwa kehidupan ini adalah sementara, bak tajak-jak maté. Ingat Teungku meutuwah, geutanyoe bak tajak maté, bak maté nyan Teungku meutuwah, apa-apa saja yang dibutuhkan nantinya untuk perjalanan kita selanjutnya. Peue nyang tapeureulée di. Yang pertama mi, peue saja perintah Allah kita kerjakan, yang dilarang Allah kita tinggalkan. Demikian Teungku meutuwah, yang diperintah oleh Nabi Muhammad kita kerja, yang dilarang oleh Nabi Muhammad kita tinggalkan. Ureuëng syiek, selesai masalah. Uroe nyoe mantong na para alim ulama geubimbing geutanyoe. Walaupun gob mulai jihina-hina Teungku. Na uroe nyoe meunyoe dalam bab seulaweuet Teungku. Karena di meunasah, di meunasah di masjid. Watée lheueh geuazan, ureuëng kon gohlom béh trok meunasah, gohlom béh trok. Lheueh geuazan hana béh trok ureuëng lom. Ureuëng azan kan bak geuh hana ureuëng lom. Biasa kan geupancéng ngon seulaweuet, biasa meunan. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nyan beuna peuti. Na rumoh Teungku nyang mupép-pép ngon suara seulaweuet nyan, tapi hana tapeuriksa sagai dia. Di rumoh. Phui lé meunasah nyang hana seungab-seungab lé. Lé azan nyoe peugah iém dia, peue trai lé meu'ok-ok. Nah. Pajan tateupeue nyan Teungku, sama lagée ureuëng nyang peubid'ah. Suatu yang sunnah uroe nyoe kita kerjakan nyoe Teungku, ada orang yang membid'ahkan. Pajan tatusoe ureuëng nyan. Ureuëng nyan pajan taturi Teungku, enteuk. Pajan enteuk Teungku. Pertama kita akan menghadapi Dalam ayat dinyatakan, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha." Bahwa nanti bumi ini akan digoncangkan oleh Allah dengan goncangan yang begitu dahsyat. "Wa akhrajatil ardu asqalaha." Ubena nyang na lam donya nyoe semuanya hancur berantakan. Mandum bicah. Ibapo Teungku, lagée jibapo gapeuh. "Wa qalal insanu ma laha." Maka ketika itu manusia semuanya mengeluarkan satu kalimat, "Ma laha, ma laha." Peue ilée nyoe? Nyoe pakon meunoe? Semua dalam kebingungan. Pakon? Habéh masa bumi geuneuk panco lé Allah. Ka troh masa mandum nyang udeb wajéb maté. Nyan ata akan tahadapi. Ureuëng syiek tuan yang berbahagia, Allah neupeurintahkan malaikat Izrail, ya. Neupeurintahkan malaikat Izrail untuk apa? Neupeurintahkan ubena nyang udeb nyoe wajéb maté mandum. Neutanyong lé Allah, "Izrail, na lôn ya Allah. Soe nyang mantong udeb Izrail?" Jaweueb malaikat Izrail, "Iblih ya Allah." Watée malaikat Izrail neujaweueb, "Iblih ya Allah." Iblih di deungoe. Di deungoe, ikheun lé Iblih, "Nyang ka teuh kée ju kali nyoe." Nyan hana idong lé Teungku, hana idong lé. Hôi plueng Teungku, keudeh bak mata uroe teubiet. Bak mata uroe teubiet, seucepat kilat iplueng. Ka keudeh. Ipike jih iplueng daripada keuteuntuan mawöt, maté, bubek maté, iplueng Teungku. Trok keudeh bak mata uroe teubiet, malaikat Izrail ka teudong Teungku. Ikheun lé Iblih, "Ideh kuplueng kée nyoe hôi." Kheun lé malaikat Izrail, "Ho keuneuk jak kah?" "Kah hana." "Peue hana? Bunoe kah ideh peubuet keunoe. Keuneuk plueng nyan." "Hai keu kuplueng mang kuci usaha kadang le kée." "Uroe nyoe hana ho keuneuk plueng. Peurintah daripada Allah nyang udeb wajéb maté. Hana ho ka plueng." Teungoh geupeugah nyan lé malaikat Izrail, ka gadôh keudeh. Ho? Maghrib. Bak mata uroe lôb. Trok keudeh Teungku watée siblah droe, trok keudeh ka teudong malaikat Izrail, geurungkom lé malaikat Izrail, maté. Neukheun lé Allah, "Izrail, soe mantong tinggai?" "Para malaikat, ya Allah." "Tarek! Uroe nyoe ka abéh masa, masa tanggoh. Uroe nyoe mandum nyang udeb wajéb maté. Tarek!" Neutarek ubena para malaikat woe bak Allah Subhanahu wa Taala. Keumbali malaikat Izrail. "Izrail, soe nyang mantong tinggai?" "Lôn, ya Allah." Dengan izin Allah, malaikat Izrail pun kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syiek nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, tinggai sidroe Allah. Fi haqiqatil wujudi illallah. Hana laén Teungku. Tok ya Allah nyang tinggai. Laén ka abéh, safan safa mandum donya, langét, bumoe ka abéh anco. Allah neumariet. Allah neupeugah haba sidroe neuh. Ho ka gata raja-raja lam donya nyang tapeugah droe teuh raja, nyoe pat raja nyang seubeuna raja. Geupeugah keudroe Allah Taala. Hana lé ureuëng. Ka, treb nyan. Baru Allah geuciptakan kembali empat malaikat, Jibril, Mikail, Israfil, dan Izrail. Neupeurintahlah lé Allah kepada malaikat Jibril untuk treun keunoe u bumoe. Treun u bumoe. Gét, ya Allah. Jibril tatreun u bumoe, taseutôt pat teumpat istirahat geunaséh lôn Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seketika malaikat Jibril pun turun. Trok keunoe u bumoe, neukalon lé malaikat Jibril, tanoh ka abéh rata. Ka rata tanoh mi, hana lé, gundukan-gundukan tanah sudah tidak ada, semuanya sudah pada rata, anco mandum. Maka kebingunganlah malaikat Jibril, pat teumpat éh Muhammad nyoe hana teutupat lé. Neumohonlah petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Taala, Allah neubri petunjuk. Nyang meunoe meunyoe jeuet taperagakan atau kita berikan contoh, leubeh kureueng meunoe neupeuduek geulinyueng bak tanoh. Neutok-tok bumoe lé malaikat Jibril. Hai bumoe, gata peuneujeuet Allah. Allah neupeurintahkan bak gata, di mana pun terletak dan terdapat tempat istirahatnya kekasih Allah, maka keluarkan, bangkitkan dengan izin Allah. Teumpat neuéh Nabi mi reutak, teuhah tanoh. Neuteubiet Nabi geutanyoe deungon keumuliaan. Hanjeuet lôn praktek kan, meutheun lom, ka dua goe, meutheun. Nyoe meunoe, teuhah. Nabi mi hana neungieng kiri kanan lé, neuteubiet ilée Nabi. Neuteubiet neuduek di sisi kuburan. Di sisi kuburan, neubuka serban, hana neungieng kiri kanan, neubuka serban. Inoe abée mi, i ateueh serban Nabi abée, menandakan benar ianya Nabi kita neuseumiyueb lam tanoh. Ha, secara pun manusiawi lah, ya kan? Beutôi Nabi neuseumiyueb lam tanoh. Maka serban beliau meuabée, neupot abée nyan, neupakék lom serban, baru neukalon. Oh watée Nabi neukalon donya nyoe ka abéh hanco, neupaleng keunoe, neukalon lah malaikat Jibril, neutanyong lé Nabi, "Jibril, peue uroe-uroe nyoe?" "Pakon meunoe nyoe?" Neupeugah lé malaikat Jibril, "Muhammad, uroe nyoe awal dari yaumul qiyamah." Nyoe keuh ka trok uroe kiamat. Teukeujot Nabi nyoe. Watée malaikat Jibril neupeugah nyoe uroe kiamat, laju ingatan Nabi bukan kepada sesiapa, ditujukan langsung kepada umat. Sontak neukheun lé Nabi, "Jibril, meunyoe nyoe uroe kiamat, lôn neutanyong bak gata pakon seungue that? Umat lôn ho? Pat takeubah umat lôn, Jibril? Peu kheueh umat lôn ka tatiek lam neuraka? Jibril, tajaweueb, Jibril, tajaweueb, pat umat lôn?" Neupeugah lé malaikat Jibril, "Muhammad, umatmu satu pun belum ada yang dibangkitkan." Gohlom na. Manusia pertama yang dibangkitkan Allah, engkaulah, wahai Rasul Allah. Manusia lainnya gohlom na, umatmu gohlom-gohlom geubangkit. Baru tenang. Coba kalian ingat. Peue kureueng tari peurumoh Nabi? Peue kureueng lagak cuco-cuco Nabi deungoe? Ha? Pakon han geutanyong peurumoh aneuk Fatimah yang begitu dirindukan? Pakon han geutanyong cuco? Tapi umat sabe lam ingatan beliau. Bék sampai umat nyoe meusireuek lam nuraka. Demikian harapan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng syiek lôn, treb kejadian nyan baru neubangkitlah manusia mandum. Manusia ketika dibangkitkan di blang padang mahsyar, kondisi mereka mandum teudong-teudong, teudong, mandum teudong. Teudong mandum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disampaikan kepada Aisyah radhiyallahu anha, singoh manusia ketika dibangkitkan, semua mereka dalam keadaan telanjang. Teulhon. Neukheun lé Aisyah, "Ya Rasul, meunyoe manusia dibangkitkan dalam keadaan telanjang, apakah tidak berbahaya? Kan kita saling menatap, melihat." Peugah Nabi, "Hana. I donya teumpat tanyoe kalon gob. Di akhirat, di blang padang mahsyar, ureuëng han meuteumé kalon ateueh ureuëng laén. Mandum geukalon keudeh u ateueh. Geulakée peurtolongan, 'Ya Allah, neubantu kamoe.' Karena dong di blang padang mahsyar adalah merupakan azab bagi mereka yang tidak punya persiapan untuk kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala." Mi, lôn tanyong bak droeneuh. Na pernah neudeungoe geupeugah lé Teungku, tanyoe tadong di blang padang mahsyar, mata uroe sijingkai teuh ulée. Na pernah deungoe? Nah, itanyong lé ureuëng nyang tanyong, "Teungku, peue beutôi mata uroe sijingkai ulée?" Jawabannya, tergantung amal. Meunyoe gét amal, jarak. Gét that para alim ulama, cit meutateupat dan mata uroe. Hana. Mamia ureuëng brok, iteubiet reuôh untuk bebe gitik. Brok lom ureuëng, bebe butôh iteubiet reuôh. Ureuëng lheueh brok, tamah brok, tamah paléh saboh teuk. Nyan berarti bék lé neutanyong mata uroe, ulée geuh nyan, nyan keuh nyan mata uroe ju. Nyang keudum Teungku, iteubiet ngop ngon reuôh. Bak maken le desya, maken han tupat Teungku, ngop. Bak tatheun adeueb, adeueb nyan. Nyang paleng jra teuh putra mi lôn peugah bak droeneuh. Di akhirat, walau geutanyoe tulôn-tulôn meunan teudong, hana meuteumé kalon ata gob. Bék na malée ngieng lé gob, kana. Ngieng-ngieng ateueh gob nyan i donya, i donya, i donya, i donya bagah tasortir meunyoe gob kan, meunyoe gob bagah. Kadang-kadang dia bak khanduri kan, tiba-tiba ijak ureuëng inong agak tumbon bacut. Nah, inoe ka hana nyang tumbon, kali lôn sortir meunan meukaji dah peugah tanyoe. Ureuëng inong raya bacut geujak bak khanduri. Nyan ka iteupeue kheun lé gob. Karena tak ateueh gob tapi kan. Trok ureuëng inong tumbon. Ka maso sagoe nyan, ha? Nyan ti kana. Saba ateueh gob. 15 minét kemudian, trok ureuëng pijut lagée lôn, lagée triplek. Nyan pih na iteupeue peugah lé gob. Ka meu-uet karet sagoe nyan, ha? Ka meu-uet karet, ka pijut tham, hana peue pajoh lé. Nyoe Teungku di donya, di akhirat hana meuteumé pakoe nyan. Ya Allah, neubantu kamoe. Ya Allah, ringankanlah azab kami. Ya Allah, berikan kami perlindungan di blang padang mahsyar. Sibok bak pike meunaseb droe maséng-maséng. Cuma, blang padang mahsyar hana apa kheun, pemberitahuan padum treb tadong, hana. Nyoe dong gata 50 thon, mangat. Nyoe dong gata 10 thon, mangat. Tinggai taitong-itong nyoe, lagée taitong itamong buleuen Ramadhan. Jinoe teuh tangieng bak TV kan. Di TV kan ka ipeugét bak sudut. Di bawah TV di sudut na ipeugét inan, Ramadhan tinggai 87 uroe teuk. Mangat, berarti meujan laju 87. Teungoh tinggai 86, lusa tinggai 85, 84. Taitong. Tapi dong blang padang mahsyar hana hitungan, hana ultimatum, hana pemberitahuan. Maka dong ka keudong tapi-tapi, dong tapi-tapi ju. Kita nyang lé gob. Teungku, di blang padang mahsyar na ureuëng pép-pép. Nah. Nah. Nyang keujeuet bék neupike han saban lagée nyoe. Kadang-kadang saban ngon di donya ti. Itanyong ikot meunoe, man Teungku nyang mupép-pép idéh di akhirat soe Teungku? Neu ju nyang pép-pép lam donya. Bak droeneuh inoe na ibi-bi keureutah cok-cok breuh, Teungku Camat? Nah. Hai, meunyoe peue memang hantom kureueng geutanyoe nyang ka tateupeue kau. Watée neujak bak Teungku Camat neujak cok breuh nyan, kan diyue antri kan? Antri kan? Panyang geude antri nyan. Teungoh antri nyan, na ureuëng lam kawan nyang pép-pép, nyang keuci neutanda sigoe, nyang balong meukat. Pép-pép. Ikei na model antri-antri nyoe, tiang hai meukuteun lagi. Seubeunarnya roh hana that galak, nyoe kan lagée tamdaho bak jih. Tamdaho gini, tamdaho. Meudaho tapi hinan sangat ti gaya hana woe-woe nyan. Ya kau pép-pép. Nyang mupép-pép nyan meunyoe hana neubah, singoh pép-pép nyan keudeh u akhirat tam pép-pép. Ureuëng geupeudong mandum. Gobnyan mulai itu mondar-mandir, mondar-mandir. Kèe tiep-tiep that geupeudong nyoe seubeunajih hai geupeudong. Hai kuteumiki. Kok trép lagèe nyoe geupeudong. Peue peudong nyoe? Lagèe nyoe kan gadèh tanyoe, nyoe hana umpue pih tanyoe. Gadèh, meunyoe idéh di donya teuh gadèh pliek, gadèh beungoh seupôt na geukot. Nyan lagèe tanyoe nyoe, ni takot nyoe, mupép-pép. Geukheun lé ureuëng lam kawan droe. Hai apa? Peue lé pép-pép that droeneuh? Keu ikei hai kuteun keu tiep-tiep that geupeudong lagèe nyoe. Hai, kon kah mantong geupeudong. Mandum ureuëng laén geupeudong cit. Peue jih keu lé pép-pép that droeneuh? Keu ikei hai geupeudong. Nyan hai gadang ka duek. Nyang keu reuncana keuneuk duek tapi hana geuyue. Meunyo hana geuyue berarti kadang. Nyang keu han kujeuet dong. Maka jeuet lé ka meunan. I donya paléh, trok u akhirat paléh ka. Ureuëng beungèh. Geukheun lé gobnyan. Ngon awak kah payah tapeugah haba. Meunyoe ka tem peugah kan, Pak Geuchik, na keuh Pak Geuchik awak kah? Keupeue Pak Geuchik? Kong keuneuk lakèe tulông Pak Geuchik, meunoe Pak Geuchik kan na wewenang. I donya kan seorang kepala kan. Jadi enteuk tayue peugah lah bak Allah, enteuk tayue proses amal laju bèk nyoe. Tanyoe hana wewenang Pak Geuchik, kadang jeuet keupeugah enteuk. Oh, hom, ya Pak Geuchik, bèk geutanyoe maklum, bèk geutanyoe maklum Pak Geuchik. Bunoe watèe kulewat keunoe ilôn, na ku-eu Pak Geuchik idéh bak sagoe jih bunoe. Idéh Pak Geuchik nyang na ku-eu ilôn. Mai ka meunyoe peureulèe ngon Pak Geuchik, keudéh kajak. Geujak ureuëng pép-pép nyoe geujak keudéh, geujak meurumpok ngon Pak Geuchik. Trok keudéh. Maah, maah. Pak Geuchik ka na inan. Pak Camat ka na inan. Gubernur ka na inan. Ubena pemimpin, trok bak kepala dusun inan sapat mandum nyan. Pemimpin-pemimpin mandum inan ka meusapat mandum. Geujak aju apa nyang bak pép-pép geujak aju. Assalamualaikum Pak Geuchik. Geukheun lé Pak Geuchik, bèrèh dah kamu tu. Bèk ka keu Geuchik inoe. Kèe dari bunoe kubeusiblah-siblah, singoh kubeusiblah droe, ku bèk na ureuëng turi kèe Geuchik inoe. Trok kah lagèe peugah, ni keu Geuchik, ni keu Geuchik. Im. Kamoe meunoe Pak Geuchik. Bèk lé ka peugah Pak Geuchik. Ka meuteujih meunoe, walakèe bantu bak droeneuh. Peue tra? Hana neueu awak nyoe gadèh deh. Ma awak kèe na gadèh nyoe. Saban. Kajak lé keudéh bèk ka peususah lôn. Kon meunoe Pak Geuchik. Kak Pak Geuchik, lôn bèk ka peugah nyan. Iki tinggai ilôn, ilôn nyoe na ka teupeue ka. Kèe ku nyoe kuat musom tu bèk teupeue kèe nyoe ku musom. Peue tra na meukat. Kon meunoe peugah bak droeneuh, droeneuh ka na wewenang i gampông. Hai, nyai gampông. Nyoe inoe. Kon si neupeugah bak Allah. Pu, kayue peugah bak Allah. Ka pike ka hana tanggong jaweueb awak kèe uroe nyoe. Ubena pemimpin ka nyang geupeusapat lé Allah. Nyoe saat geutanyong lé Allah. Seumasa kah jeuet keu Geuchik, peue na simpan pinjam lam gampông? Peue tra kujaweueb ikèe, peue tra kujaweueb ikèe. Nyoe mandum akan tatanggong di hadapan Allah. Maka jih ureuëng silôn, tanyoe nyang jeuet keu pemimpin bukan mudah-mudah. Hinoe jeuet neukhém-khém jeuet tulông di aneuk. Idéh bak toh aneuk khém, ubé-bé nan balok geumat di malaikat. Sigoe khém, aneuk igoe nyan keudeh lam pruet jitamong geupéh. Hana peue mayang. Maka jih tanyoe watèe han piléh jeuet keu pemimpin nunggu, hana payah klik tadi. Baroesa nyang han lewat-lewat nyan kan ka habéh meupasoe bak rumoh sakét jiwa nyan kan? Ma, nan peugah, nan teupeue droen, pun teupeugah man. Kira kulum, kulum. Tanggong jaweueb di hadapan Allah kon mudah. Neukalon ubena maksiet meutabu uroe nyoe di Aceh. Lôn lakèe meu'ah ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Nyan baroesa dalam ajang pemilu, dek na aneuk-aneuk dajeue dum berkeliaran rata gampông, rata masyarakat. Tapi hana soe peublah. Ata nyoe seunang kalian menyaksikan tokoh-tokoh politik, bahkan tokoh-tokoh agama nyang lam gampông diam. Maka pike piasan ma, peugah ju hana upeue teungku. Iem aju mandum. Sabab iem gata-gata nyoe mandum. Ini semua mengundang murkanya Allah, nauzubillah. Peue tra tapreh teungku? Neupreh meunyoe kon banjir nyang keu gempa sagai Aceh ukeue nyoe. Watèe ka na ék-ék ayôn preh bèk neumeureuti-meureuti. Itu watèe ka trok gempa sagai. La ilaha illallah. Mulai itu inai meunasah hana wa, Allahumma dfa' annal bala. Keu lé malaikat kutrom keu mah keu. Ya beureukan tena ureuëng bubu mati. Hai mantong na praktek-praktek apa sogok menyogok lam gampông. Peue hana tokoh agama? Peue hana ureuëng nyang lebih bertanggung jawab inan? Nyang baroesa kejadian nunggu, baroesa ini saya ingatkan, malam ipeuduek acara konser di Blang Padang. Barosa bang kejadian. Malam nyan lôn tinggai lôn pidato di Balohan Sabang. Malam, saboh malam ya, ipeugot di Blang Padang. Hayu kan? Kalian lihat ada tokoh agama yang bersuara, semua diam kan? Neutanyong siat, na tanggong jaweueb. Mana nyang kan teungku Maulid Nabi. Maulid ka jampu ju, ka jampu ju. Phon ilée kan meuratéb. Phon meuratéb. Alian joget ju ramé-ramé teungku. Haho, tapi kan salawat tetap hareuem. Ka lheueh kupeugah jameun kon. Anteuk paléng-paléng teunak kée sagai lé awak nyoe. Sok malém nyan, sok tahu jih. Tapi teuba media sagai. Tikana dia, nyang nyoe dia peugah lé teungku. Nyoe keu nyoe peureulée gob, tanyoe nyang tokoh-tokoh agama itarék keunoe teungku lam pemerintah. Pakon watée jipeugét mai, bék jih tapeugah teungku, tanonton sama-sama. Nyang keu nyan peureulée. Kée jameun kon ka lheueh kupeugah. Tanyoe nyang muphom agama bék keunan. Karena meunyoe hinan bermasalah, suara kita masih didengar. Karena droe-droe teupi ka iboh silé inan, soe peugah lom. Ka keuh mandum nonton, ilong teutap han teungku. Ikei teutap kuteunak ma ka han ka teurimong ka hana keuh. Nyoe teungku, selagi jeuet keu musoh teutap keu musoh. Oh, memang hamé ka eu singoh. Oh, ah, hanjeuet taundang teungku nyang kreueh-kreueh that geupeugah haba. Haba kée nyang kreueh nyoe, iteupeue peugah kreueh. Buet jih nyang ka mubajeueng nyan, hana iteupeue jih. Atorannya kan beuimbang, pakon meunan lé geupidato. Karena buet ka meunan, maka meunoe payah tapidato. Nyang meunan cara tapeugah haba. Hana soe peuingat lé. Boh neukalon lôn peugah bak droeneuh ureuëng siam tuha nyang berbahagia. Ha? Terjadi péng simpan pinjam, cok 10 bayeue 11. Nyoe di Aceh ka rab marak. Na ketegasan kuta nyang dari pemimpin? Hana pun harap, hana pun harap. Iron jak meulumpoe trok Amerika keunoe jak peudong agama. Bangai. Hana pu bangai nyoe. Hana pu jak preh. Gob jameun kan ka dirancang ineuk panco peradaban Islam di Aceh, ineuk padamkan. Rumoh sikula pane ya? Sebutan dayah itu kepada pesantren, pane? Pesantren nyan nama yang dicetuskan lé Belanda. Rumoh sikula, pane? Belanda peugét. Di Aceh hana ituri teungku meutuah pesantren. Di Aceh hana ituri rumoh sikula. Nyang na teupeue di Aceh, yang pertama dayah, kedua madrasah. Madrasah nyang geuyoe, uroe nyoe takheun lé tanyoe meunasah dasar, madrasah tempat belajar. Itu Aceh. Itamong Belanda nyoe. Hayeue that Aceh nyoe, peue nyang kée peugah sapeue kon? Ikalon peradaban umat Islam di Aceh. Oh, ngon ulama meunoe, kiban cara taneuk peubicah awak nyoe ngon ulama. Ipeugét rumoh sikula. Ipeugét rumoh sikula. Hana soe jak, mandum ureuëng jak ulama gak beuet nyoe, gak beuet. Ipeugét ju selebaran. Sama lagée uroe nyoe di. Peugét selebaran. Soe nyang jak sikula mendapat predikatnya bagus nanti diberikan tempat di sajan pemerintahan Belanda. Tergiur, tergiur, jak di sikula. Oh, hayeue hai pekerja, nyoe keunoe dasar phon berkhianat bangsa droe teuh nyang tamong dalam penjajah. Sajan Belanda itamong nunggu, ibantu pemerintahan Belanda untuk dijajah bangsa droe nyang keunoe dasar. Ipudeb ju sikula, maka uroe nyoe tidak mustahil. Walaupun tidak semua ya, kon mandum. Rata-rata nyang peugét perlawanan ngon tokoh agama, ureuëng nyang ka manyang sikula. Hana patéh neucetet ke, neupelajari, nyoe gadôh meugah. Nyoe keuh nyoe peureulée Belanda. Jadi ureuëng geutanyoe bék antusias that kepada agama, beuna rot sikula ladôm, beuna ureuëng peubicah tanyoe. Óh lheueh nyan jibi ju iming-iming supaya kita tergiur dalam pemerintahan nyoe hayeue that tanyoe, na gaji pegawai lom nurot. Grup di tanyoe nyang hana-hana keunan mandum, jameun kon ka lheueh. Nan turi Abu Tanoh Mirah lé. Ka seungab, asai ka roh keudroe ka seungab, kée kuteupeue nyan. Nyan neupeugah adeuk nyang hana roh kée, han kupatéh lé. Adak meutanyong teuh kutanyong neujaweueb baju, hai tajengkat, berarti hana lah masyarakat inoe. Nyoe teuh kutanyong lé lôn ka seungab nyang ka kuteupeue, keunong teuh tangkurak droe, ka kuteupeue. Nan turi Abu Tanoh Mirah. Abu Tanoh Mirah. Hana, berarti kuanggap juga meulinggai droe. Abu Tanoh Mirah ka lheueh geupeugah jameun. Ngon Indonesia nyan hana peue tameupolitik. Isut luweue teuh lé awaknyan. Lôn ka lheueh lôn cuba geupeugah lé Abu Tanoh Mirah, kon mandum. Geupeugah lé Abu Tanoh Mirah, ijak awak Indonesia ipakat maén bola. Lôn peugah lôn hanjeuet maén bola. Ipeugah awak nyan teuk tapeurunoe. Lapangan pat tabloe, bajée bola tabloe, sepatu tabloe, dumpeue ibloe. Lé, ini kata isyarat saja ya, bukan berarti ka bibi apa ka maén bola. Nyoe contoh. Ijok sepatu bola, ijok bola, ibi lapangan-lapangan, ibi bajée-bajée, dumpeue leungkap barét. Ulama geutanyoe ho rot geudong, rot Beulanoe. Ulama geutanyoe rot Beulanoe dong. Ka, awak nyan Beulanoe. Awak Indonesia, Beulanoe. Lé ijok mandum teungku yub prip. Bola teungku. Hai cok bak awak nyan, nyan kalon politik. Nyoe keuh nyoe cara politik beuh. Nyoe meunyoe ék neukaji tanyoe ka carông droeneuh. Hana payah luwat peusurah sampai trok bak beudetil that keudeh. Ikheun lé awak Indonesia, jok bak ulama ju keudeh. Hargailah, kita hormati mereka para alim ulama. Bèk tareupah lé geutanyoe. Jok ju ilèe bak ulama bola. Geucok ju bola bak gaki ulama Aceh nyang meunoe. Ya, nanti talakèe meu'ah Teungku. Lôn sabe na lôn lakèe idin bak ulama untuk lôn peugah ata nyoe supaya ngat sadar bansa geutanyoe. Nyang meunoe bola. Yue priek phôn, bola mantong bak gaki ulama geutanyoe. Ka, geubagi. Hai teumé lé awaknyan Teungku. Geubagi, geubagi. Memang ipeuleueh. Kon hai teumé karena memang bangai awaknyan, kon politik. Ibiarkan ilèe. Bagi, bagi. Peuplueng ju. Peuplueng bola lé ulama geutanyoe Teungku, toe rot binéh gon awaknyan. Ipeuleueh Teungku. Watèe ka geuneuk sipak lam gon awaknyan, ikheun lé gon, "Abu, bèk lé. Bèk lé." Icok taméh gon ipinah keudéh Teungku. Nyoe neusimak haba nyoe, ék kutanggong jaweueb donya akhirat. Kèe ka hék kupeugah hana soe deungoe haba nyoe. Sayang ku droe ku bansa droe ku tiep thôn, tiep thôn kiamat donya sabe lami peungeut di Indonesia nyan. Bang geuneuk sipak keudéh, ikheun lé kiper bèk lé. Abu, ipinah lom. Tadi kan sudah saya sampaikan kan, gon gawangnya para alim ulama blah noe. Nyoe neusimak haba nyoe. Gon ulama Aceh blah noe, blah noe atawa Indonesia. Watèe geuneuk peulok keudéh, ipinah gon, ipinah gon, ipinah gon. Sampai trok keudéh bidong bak gon ulama. Ka, tembak ikheun, tembak. Sama dengan geupeulok bak gon droe kan. Nyoe keuh nyoe politik gob. Ka hék kupeugah hana soe deungoe. Tinggai neupreh saja Teungku, neupreh. Beuraya that jeuet keu piah Teungku. Ka neuduek hinan sapeue han jeuet neukeureuja. Hana patéh neutak tanda haba lôn. Soe geutanyoe uroe nyoe? Neuturi Ma'ruf Amin, wakil presiden Bapak Jokowi. Puh, kon ureueng malém nyan, ulama. Kon ureueng pura-pura, Kiai Haji Ma'ruf Amin nyan, kon ureueng pura-pura, tapi pintar mereka dimanfaatkan supaya na daya tarik umat Islam untuk pilih gobnyan. Kali pakai keu wakil, wakil presiden, orang nomor dua. Kon pura-pura, ureueng nombor dua di satu negara, ureueng paling rayeuk. Ka, lagèe nyan meunang, ka lheueh peulantikan, ikheun ju Pak Ma'ruf Amin, "Abu, droeneuh ka lheueh kupeugah kambai, Pak. Lôn kan wakil presiden, tempat saya kan di istana." Kon, nyan ya itu pulih gob. Itu kan kambai jih, Pak, ka lheueh kupeugah. Idéh ni duek. Göt keudéh peugah kursi ka keuduek nyan. Bajèe jah ibi. Dasi peusok. Kupiah lagak, sepatu, gaji udép. Geuduek nyang keudroe. Balé-balé peugah. Ka meugreb, nyan seumayang. Seumayang nyan. Mulai teuk Menteri Agama, mulai ceumeucue. Korupsi merajalela dalam ranah keagamaan. Gobnyan geuteupeue, beliau seorang ulama, han jeuet keu im Teungku. Tetap beliau akan memberontak. Watèe geubeudôh Teungku, geubeudôh Ma'ruf Amin. Bèk lé nyan, nyan, nyan. Oh, Pak, inan kan duek. Inan. Kon tapi nyan, inan duek. Hendak deh, na udép meudua uroe teuk, na pun dia musuh. Itu inan dampak. Karena Allah, ék kutanggong jaweueb Teungku ateueh peugah nyoe. Droeneuh meu'ah, ya, mungkin pengetahuan kalian sekadar untuk N Aceh kan. Lôn sigohlom pemilu kali kulima di Jakarta nyan putra peugöt. Hana soe deungoe teuka bakée, pumah-mah keuhan kajak lom singoh. Kajak teuh na masalah han teuka dua urusan nyan ilôn. Oh, uroe nyoe ban ka lheueh pemilu mulai. Oh, kita tidak terima. Ini kita akan gugat ke MK. Ini kan kecurangan. Ma keu mama keu bangai. Sigohlom kejadian ka lheueh kupeugah si awaknyan curang. Hinan deuh. Mahkamah Konstitusi berani digerogoti Teungku. Pat lom na ranah hukum dalam kenegaraan. Hana lé. Tanyoe sagai karena lidah ka lagèe lidah asèe, peureulèe meulieh tapi lieh, lieh ma kinan. Lakèe peugah na ka deungoe. Ha? Alèh nyan mulai tiap peugah bak dia curang, ti jameun kan curang. Pajan na tateumé jujur, meunyoe jujur ti ka hinan teumpat. Nyang jujur pat Teungku, hidayah. Allahumma ja'al sawaba ma qara'nahu, nyan jujur, nyan jujur. Sabab nyoe maté ureueng agam hantom pernah, Allahumma, apa, Allahumma ghfir lahu. Nyang maté ureueng inong, Allahumma ghfir lahu. Hana, hanjeuet tacurang inan Teungku. Isipak dulu ah. Bu khauri hana ibi, seudeukah hana ibi. Ya, hanjeuet tameu'en curang ngon agama Teungku. Tapi meunyoe rot deh, memang teumpat droe. Kupeugah kali. Sehingga apa? Enteuk geutanyoe nyang ka dimanfaatkan dalam, ipeuduek keunoe ladôm, ipeuduek keunoe ladôm, ipeuduek. Untuk apa? Supaya kinerja mereka mulus. Teuneuk tham. Jinoe ureueng-ureueng rayeuk Teungku nyang göt-göt that malém ipeuduek inan kantô. Ka, ipeugah tapi asa anak nyan. Kubeudôh droe ku. Kubeudôh droe ku, kuseuk mamai pulang beli itu segala macam. Ikhém gob. Pat leubeh malém bak sigam nyan hana gob geupeugah sapeue. Peue ka beutôi that jih. Hana soe deungoe haba lôn sigam cirét haba ikira. Jih pat wak rérek. Nyoe meunoe manfaatkan geutanyoe ureueng syiek lôn. Sampai pajan keu, meunyoe tatem jeuet keu babu jih, sampai kiamat meunoe hi Aceh. Neupatéh bèk. Peureulèe gob, Bu. Makanya kan, kalian gak usah mimpi di Aceh ada industri, ada pabrik untuk dapat lapangan kerja. Nyan lumpoe cok uroe, Bu. Hana pun lumpoe. Ya, tapi kita tidak tahu, ini kan ada calon pemimpin yang barosa lewat. Menurut informasi tadi yang saya dapatkan, nyoe ka leupah keudéh u Thailand, gak peugöt hubungan kerjasama untuk meminta dari ureuëng Thailand, siapa yang mau invest keunoe u Aceh untuk peugét lahan industri. Tameulakée beukeubiet. Nyang ka-ka pakon hanjeuet Teungku meutuah. Dari pertama Sabang. Ilôn kujak u Sabang kon kuak maén keudeh, lôn kuak pidato, kuak pelajari. Pat teuh nyang geukheun Teluk Balohan Sabang. Pakon ipeunan deungon Teluk Balohan? Pakon han saban ngon laôt laén? Ternyata Teluk Balohan itu maknanya laôt yang paling lhok di Aceh. Seluruh donya, laôt paling lhok laôt Sabang. Seluruh donya. Maka jih Aceh kaya jameun kon Teungku, ubena kapai-kapai perdagangan internasional seluruh dunia nengkrengnya di Sabang. Ibukalah Sabang itu sebagai pelabuhan bebas. Ubena barang, bahan makanan, elektronik, pakaian, ija krueng, segala macam ipeutamong rot Sabang. Nyang pajoh laba Aceh mantong nanggroe kaya. Ieu lé Jakarta nyoe hana timang, ieu lé Jakarta kiban cara, alah tatôb jih keudeh jih. Ibukalah Belawan. Itôb Aceh, ineuk peugasien. Aceh bukan nanggroe miskin, tapi nanggroe yang dimiskinkan. Neudeungoe, alhamdulillah. Hana neudeungoe, neujak lam krueng, dikée hana jeuet masalah. Ka hék tapeugah, nyoe meunoe supaya Aceh ini terus-terusan tanyoe Teungku lagée leumo ipasoe taloe keulike. Asai ibi ôn geurundong beu, wih! Meunyoe teukeudi na pabrik, ini logika ya, saya buka cara berpikir ya. Meunyoe teukeudi pabrik kok raya-raya di Aceh, mandum pemuda nggak ada yang menganggur, semuanya kita dalam bekerja. Hana mumang poh 12 malam tajak cupet boh ma teuh nyan, hana mumang teuh. Poh 10 ka tamita teumpat éh, semua kita perlu istirahat, besok kita masuk kerja. Meunyoe hana ipecat, semua kita sibuk dengan kerja. Tanyoe na gaji setiap bulannya. Óh lheueh nyan tanyoe ikomando teuk, ipeugah, nyoe karab pemilu, soe kadang peuet na péng tim ses. Tateumé jak peurumoh nyan tanyoe. Hana meuteumé Teungku, supaya kita nyoe sabe-sabe jeuet keu budak para penguasa dan para pejabat, maka Aceh ni mesti dimiskinkan. Seolah-olah tanyoe gasien, hana taeu sapeue. Maka jih sampai uroe nyoe mantong na Teungku ureuëng nyang kerja bak tim ses, rela tamong neraka demi untuk peuleupah gob. Nyang hai kuteumiki lu. Allahu Akbar. Ureuëng siam dua ayah yang berbahagia. Bukan jadi, oh, jiôh ka taplueng keunoe dia. Bunoe putra tapeugah kok ka keunoe plueng nyoe. Ureuëng syiek lôn, kembali kepada pokok persoalan kita nyang bunoe. Ureuëng nyang pép-pép bunoe kita nyang bapak keuchik. Nyang keunan bunoe. Bunoe dia deungon tapeugah nyang keu lé bak keuchik, ka aman keu lé kai plueng laén nyoe. Ai, ilôn han tuwoe, payah tuwoe ulôn. Jadi nyoe bak keuchik, bak keuchik nyoe kiban cara. Hanya lôn hana wewenang kubagah-bagah. Mamunoe bak keuchik jeuet. Pak Camat, na neungieng Pak Camat droeneuh. Hai, bék lé katanyong Pak Camat. Keunoe kajak. Pak nyang ngop ngon ruoh jih tu. Nyan bék lé katanyong Pak nakeuh kan? Bék lé katanyong. Abéh pemimpin ureuëng nyang tidak bisa bersuara. Meukiban cara, kajak ho nyang kajak. Pokok jih bék kalakée tulông bak kamoe. Kamoe rayeuk tatanggong jaweueb di hadapan Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Setiap kalian pemimpin akan dimintakan pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maka ingatlah uroe nyoe, bék galak droeneuh untuk neupeulemak boh gob, tapi neumasang keueung boh droe, nyan bangai. Nyan ingat bahasa that-that tapi kupeugah. Tanyoe tujuan uroe nyoe, meunyoe neuneuk peulemak, peulemak boh droe. Masa mak gob bai masang keueung boh sambai nyan urusan droe. Hana urusan ngon geutanyoe. Maka ureuëng syiek lôn nyang meutuwah dan nyang berbahagia, beudôh ureuëng mupék-pék bunoe keumbali bak keulompok droe. Trok bak keulompok inan. Keu lewat nyoe kiban cara, kana solusi nyoe. Hai hana, kutanyong bapak keuchik, bapak keuchik anjeuk bantu, Pak Camat ka ngop ngon ruoh, hana kutuwoe lé jak keu nyoe. Meukiban cara? Cak lakée bantu bak nabi-nabi jeuet. Pat teuma nabi ka teupat kah? Cek hana kutupat, maka dan tanyong bak awak nyoe. Ureuëng mandum adeueb, apa-apa. Makanya kita membutuhkan bantuan, pada siapa kita mau mengadu? Kiban cara, keu lewat nyoe. Tajak bak Nabi Adam, ya. Nabi Adam ka nèk nyoe. Nabi Adam ka hayeue nyan na. Hayeue, maka jeuet peugah, jeuet keu peugah nyoe. Tapi keu hana kutupat Nabi Adam, kiban cara? Oh, hana peue, taseutôt, taseutôt. Ikheun lé awak nyoe, ka buka Google Map. Pat Google Map keu kah inoe, hana Google inoe. Ibu doh ju, maaf ya kalau kita kasih perbandingan, seolah-olah lagée na papan penunjuk arah. Nabi Allah Adam. Jak deh. Trok keudeh bak Nabi Allah Adam itu kan ada pos para nabi ya. Leubeh kureueng meunoe. Mudah-mudahan kata-kata kita pada malam ini yang mengarah kepada para nabi dan rasul, tameulindong bak Allah, bék mengurangi kesopanan di ateueh kemuliaan yang diberikan Allah kepada para kekasih-kekasih Allah. Trok tanyoe keunan Nabi Adam leubeh kureueng meunoe mi. Teungoh geumeurunung. Tanyoe jiôh kon ka ditangieng tapeugah bangon, ipat Nabi Adam tang. Ngon pat ka teupeue kah nyan Nabi Adam? Keu teungoh na geupeugah Teungku, "Khalaqallahu Adama wa tuluhu sittuna zira'a." Nabi Adam panyang tuboh 60 hasta. Nyan kan paleng panyang nyan. Nyoe nyan Nabi Adam. Maka jak aju keu kujak jak bie raya ureueng. Hana peue hai nèk tanyoe nyan. Jak ada keunan. "Assalamualaikum, Nek." "Nek." Nek Adam, assalamualaikum. Ngai keunoe kan? Waalaikumsalam. Soe ya? Nek, nyoe kamoe nek nyoe dari Aceh nek. Ih, tanyoe payah tapeugah-peugah Aceh nyan mi, karena Aceh kan. Watèe tapeugah meunoe seolah-olah kan barang tang-adang-ada kan. Aceh itu, pakon Aceh nyoe ipeutheun that lé Indonesia, karena dengan ipeutheun Aceh lah bangkit nama Indonesia, deuh Indonesia nyan. Padahal Aceh, Indonesia hana meutupat pi awai. Pajan na Aceh Teungku? Kon masa barosa, keu jiran bicara buka. Aceh nyoe ka na masa Nabi Allah Nuh alaihi salam. Ya geudong tuha bangsa mulia nyoe. Nyan tidak peugah na deungon, hana deungon, ya lihat teh, jak lé keudeh. Hai peugah data teh. Jameun kon ka na, soe nyang peugöt Aceh? Nyang peugah peugöt. Bahasa Aceh kheun puga. Makna puga kalau bahasa Aceh itu lagèe tanyoe peugöt neuduk nulông ngon jaroe na. Nyan dapat. Nyang puga. Bumoe nyoe nyang puga Abil Abbas Balian bin Malkan, Nabi Allah Khidir. Subhanallah, nyoe bumoe mulia nyoe. Keupeue? Dipersiapkan oleh Allah sebagai serambi Mekah. Jameun kon. Mai tanyoe ureueng nyoe teunggik-nggik, teunggik-nggik ka hana hi lé serambi Mekah. Sabab asoe hana lé hi. Ka ureueng Syiah meutuah nyang berbahagia. Pakon tapeugah tapi nanggroe mulia, bangsa Aceh mulia, turun. Pakon tapeugah meunan? Bahasa Aceh, bahasa mantong, bahasa Aceh luar biasa tu. Kon ureueng, binatang phom, bahasa Aceh. Meunyoe bahasa Indonesia kan dum binatang, biasa itu pun biasa, biasa. Meunoe jameun na kejadian kan di kampung lôn masa darurat, lam darurat militer. Na teuingat? Keu mele na darurat inoe. Keujeuet ya lewat droeneuh, bukan kan budé, pak budé pak karton jih peue ya neuh. Tapeugah tanyoe fakta, peue ya di tanyoe lagèe na, tapeugah tanyoe. Meunyoe mai tanyong tabuka sejarah ni tapeugah. Meunyoe memang hana muphom tayue jak keudeh bak kerajaan Nurul A'la di Peureulak. Nyang inan dasar kerajaan Aceh jameun Teungku meutuah, nyang inan mantong terkuak. Hinan teuk na keturunan Syekh Abdullah, yaitu keturunan daripada Sayyidina Husain, dari cucu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meuketurunan, keturunan Nabi Aceh. Maka bèk tapeugah. Jameun teuh darurat militer. Nyoe peugah cerita gampông lôn lé. Oh, dum na hayeue ureueng Aceh, dum na hebat bahasa Aceh. Karena rata gampông ka itamong tentera nyang meukai pakai budé UN siap meugieng. Siap ngon ambong mandum, na ambong, na anti peluru, budé. Ka itamong gampông. Awak nyan itamong gampông tu hai teumé eu pulai nyi tetap mata meunoe nyisir. Jadi kan ya tanyoe, ya tanyoe nyang peureulèe peugah. Dia kan suasananya menjelang maghrib, keuneuk-keuneuk maghrib, keuneuk-keuneuk maghrib. Nyan mantong wék-wék tentera nyang tetap awak gam. Ha, nyang tetap. Na ureueng inong tuha sidroe keuneuk peutamong iték gobnyan. Kayèe bak jaroe, cucok di sampéng. Bang keuneuk peutamong iték, di keu tentera nyang meutahe keuteuk. Hana geujak mèt-mèt lé. Kheun lé cucok, "Nek, keuneuk peutamong ju iték, Nek, hai, karena maghrib, karena ibang." Kapreh lé, "Nek, ipa ié keyo kunyoe." Tapi ka nyang mata tu tentera sabe ikut biya geuh. Jaroe, kayèe bak jaroe meunoe, iték inoe ka idong-dong. Geurupoh ka teuha, tapi hai tamong. Bak nyang kayèe, kheun lé cucok, "Hai Nek, neupeutamong ju iték, neupeutamong ju iték beutajam nyoe karena maghrib." Karena iya that keu tentera Teungku, pakai bahasa Indonesia keu peutamong iték keu nyan. Masuk, masuk, masuk. Iték ka itamong, ingi ngon teugok nyan, pajan ka jeuet keu awak Indonesia nek keu. Adi kan dicucok gobnyan, tahe geuh. Peue kai nek keu? Hai nek, neu iték ka ingi ngon teugok neu. Keupeue ngon bahasa nyan neupeutamong awak nyan hana phom. Bahasa Aceh. Tiga kheun, lop, ban saboh geurupoh itamong. Nyang keu nyan keumuliaan tanyoe peugah, maka bahasa Aceh bèk tapeugah mulia geutanyoe. Ka kembali kepada pokok persoalan nyoe. Kheun lé ureueng geutanyoe nyang jak bak Nabi Adam. "Nek, kamoe dari Aceh." "Oh, Aceh. Aceh pat?" "Aceh Besar, kamoe daerah Gampông Beurangong." "Oh, Beurangong, Beurangong. Na pernah ék-ék pesawat deh?" "Hana ngieng-ngieng pesawat apa, sering nareun." Jadi, aku nonton-nonton kau keu Nabi Adam. Nyoe, "Peue na pakat?" Ka peugah lah. "Nek, ni bantu kamoe, Nek. Kok treb kamoe gadée lé Allah. Hana pemberitahuan. Ha? Hana ultimatum, sapeue that. Sampai pajan gadée, hana tatu'oh. Nek, lôn jak keunoe lôn peugah bak droeneuh, neubantu kamoe, neupeugah bak Allah, disegerakanlah proses amal, hisab, mizan dan lain sebagainya. Apakah siratal mustaqim?" Neupeugah nek bak Allah. Geupeugah lé Nabi Adam, "Hai cuco, meunyoe teukeudi lôn kupeugah bak Allah, kan? Kupeugah bak Allah meunoe. Nyoe kubantu awak kah. Kubantu awak kah karena cuco lôn, bantu. Ya Allah, neubantu cuco-cuco lôn nyoe segera proses amal mereka, ya Allah. Sayang awak nyoe." Nyoe meunan. Lagée nyan nek, ka beutôi lagée nyan neupeugah. Maka jeuet nyan kan ka lheueh kupeugah bak Allah kan? Ha. Allah ka lheueh geujaweueb nyoe. Geutanyong lé Allah bak lôn. Adam, soe yue pajoh boh khuludi bak gata? Nyan kiban kujaweueb ilôn teuh. Awak kah sebagai cucoe bèk kapeukarat nèk. Kubantu awak kah sebagai cucoe, awak kah cucoe bèk peukarat nèk, nèk meukarat teuk. Ka kubantu awak kah, nèk soe bantu? Kheun lé awak nyoe, nyang ka hana peue deh awak nyang keunoe. Tajak meulimpah jiôh. Man nèk hana jeuet bantu. Kan hana jeuet kubantu. Uroe nyoe meutuwah, pike maséng-maséng, pike keudroe. Awak kah ka pike keudroe ku, ilôn kupike keudroe ku. Siat teuk awak kah geutanyong lé Allah, lôn geutanyong lé Allah. Semua kita sudah mempersiapkan apa yang nantinya mesti kita jawab di hadapan Allah. Mang kamoe nèk, beudôh ya woe. Mamono nèk, nyoe hana jeuet bantu droeneuh meuseujid, berikanlah semacam rekomendasi ho kamoe jak nyan. Rekom-rekom, hana takutnoe rekom ilôn ku bak Nabi Adam. Meunyoe kajak keudeh bak Nabi Allah Ibrahim, keudeh jih kalakèe bantu Nabi Allah Ibrahim nyang hayeue that. Karena beliau itu sebagai Khalilullah, ha, kekasih Allah. Nyan han tutong apui, hayeue keudeh ju. Main peulupah-peulupah ju, teungku, yang penting glah droe. Beudôh nyoe beurangkat bak Nabi Ibrahim. Trok bak Nabi Ibrahim lé ceumako lom nyan. Assalamualaikum, Nèk. Nèk Ibrahim, neubantu kamoe, Nèk. Ka lheueh kamoe jak bak Nèk Adam, nyan jeuet geubantu. Hai meutuwah, nyoe Nèk Adam han jeuet geubantu, lôn pun lom. Ilôn mantong melalui proses dilahirkan oleh manusia sama lagèe gata nyoe, hai aneuk meutuwah beuh. Tapi Nabi Allah Adam nyan manusia yang diciptakan langsung oleh Allah pun tidak punya kuasa, apalagi kami. Hai cucoe meutuwah beudôh beurangkat. Uroe nyoe pike droe maséng-maséng nyang meutuwah. Nèk, meunyoe han jeuet neubantu ho kamoe jak. Keudeh bak Nabi Allah Musa alaihissalam. Beliau dinobatkan sebagai kalimullah, ha, nabi dan rasul yang bisa neumarit langsung dengan Allah, maka keudeh neujak lakèe bantu meutuwah. Bèk bak lôn. Beudôh lom manusia jak bak Nabi Allah Musa. Trok keudeh neupeugah lé Nabi Musa alaihissalam, "Cucoe, lakèe meu'ah cucoe beuh. Kamoe para-para nabi nyoe uroe nyoe teungoh meupike nyak keu naseb droe maséng-maséng. Gata-gata nyoe tapike keudroe, man nèk ho kamoe jak." Kajak bak Nabi Allah Isa. Nabi Allah Isa alaihissalam nyan hayeue that, manusia yang sempat diangkat ke langit oleh Allah, yang dipersiapkan untuk membunuh Dajjal di akhir zaman. Nyan hayeue beliau, keudeh kajak. Beudôh tanyoe jak lom keudeh bak Nabi Isa. Peue neukheun lé Nabi Isa? Hai cucoe meutuwah. 124 ribèe nabi neuangkat lé Allah menjadi rasul, 313. Hana peue tajak meutuwah, semua akan menjawab dengan jawaban yang sama. Meunyoe bit awak kah ka tem jak dan ka teujeuet jak, jika kalian punya hubungan, jak meutuwah lakèe bantu bak Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keunan tuwah. Meunyoe laén hana payah kajak. Nyan watèe tadeungoe nyan teungku, tanyoe kan saboh keulompok bunoe. Ureueng gampông nyoe beudôh mandum jak lakèe peurtolongan lah, soe nyang jeuet bantu kan. Kheun lé aneuk muda lam kawan. Ilôn meunyoe bak Nabi Muhammad, jinoe kujak. Mang keu jeuet beuh dah ka putra na ka berkorban untuk Nabi Muhammad. Hai. Ilôn na kateupeue kah putra ka kupeugah keu Nabi Muhammad, na kateupeue kah? Watèe tapeugah dakwah baroesa nyang di meulasah nyang taundang keu putéh dakwah, na teuingat kah nyang dakwah nyan? Nyang peudong tenda ateueh jalan, nyan na kateupeue peudong tenda, na kateupeue? Mantong mang peudong. Kèe peudong. Suboh kujak u meulasah kuwak peudong tenda, mugreb barô kuwoe, na kateupeue kèe teuseumayang tinggai, na kateupeue kah? Seumangat dah, seumangat dah, udah nyang buat. Ikeu lewat nyoe pede cak kah? Iyalah, untuk peugöt perayaan Maulid Nabi roh, hana meunan-meunan, walaupun seumayang-seumayang tinggai keudeh. Ikeu lewat nyoe, mai kah peue? Oke, watèe nyan aku bantu mak ku, kuadok-adok eungkot sie, kuwak intat bu rantang u meulasah na roh droe ku. Mai kah? Droe ku, sering ku meuseulaweuet keu Nabi droe ku. Azan di meulasah ku meuseulaweuet keu Nabi nyan droe ku azan. Oh, meunyoe na persiapan kalian punya modal, intinya kalian punya jasa, pernah berkorban untuk Nabi Muhammad. Aman-aman saja. Ya, berangkat. Berangkatlah ureueng chik lôn. Watèe jak nyan, karena kan ramé-ramé jak kan, seumangat dah yang cinta ke Nabi, yang punya hubungan, mereka lancar dah bak jak. Tapi na ureueng teudong. Lam kawan na teudong ureueng. Tanyong tu, pakon teudong hana kajak kah? Kèe nyoe bak Nabi Muhammad kulakèe meu'ah. Han kujak kèe. Ka eu bunoe bak Nabi Adam kèe ikeue. Bak Nabi Ibrahim droe ku ikeue, Nabi Musa droe ku ikeue, Nabi Isa droe ku. Tapi bak Nabi Muhammad han kujak kèe. Pakon lé? Peue tan na salah? Hai, meunoe jameun nyang peugah-peugah bid'ah khauri mulod nyang keu kèe. Nyan. Ka meuteumé saboh, ka meuteumé saboh. Nyang inoe ka peugah ju mama keu sabab hana peureulèe ngon Nabi singoh. Nyang ka lheueh kupeugah bunoe kan? Bèk meurasa droe hana peureulèe ngon Nabi, ka saboh meukumat ilèe inan. Beurangkat lom teungku. Teungoh-teungoh rau ka meubalek pikeran teungku, teudong lom ureueng. Keu lé awak nyoe. Mai ka peue lom ka? Kan na ka peugah bid'ah. Oke, ka hana kupeugah bid'ah, tapi Keunan awak meuseulaweuet-meuseulaweuet lheueh gata ni, meuseulaweuet nyang pèp-pèp, nyang keu kèe awak nyang pèp-pèp kan. Sidroe-droe teuh. Nyang keujeuet ureueng chik lôn nyang leupah tutoe meusireuk lidah keu Nabi, hana payah taturi teungku, singoh teudong tapak, han jeuet meurumpok ngon Nabi. Pakon malèe. Uroe nyoe brat that tapeugah sien Nabi, tatudoh Nabi. Singoh Malée mukanya untuk kalon wajah Nabi Muhammad. Tinggai nyang tinggai, Teungku. Nyang beuhe, nyang punya jasa terus berkorban, Teungku. Leubeh-leubeh geutanyoe nyang sering untuk memuliakan uroe-uroe kelahiran Nabi. Kon cuma satu tempat, di mana na dakwah tetap tajak, tajak deungoe gimana kisah perjalanan Nabi Muhammad. Kita singoh tetap semangat. Tajak tameurumpok ngon Nabi. Ureueng syiek nyang meutuah nyang berbahagia. Singkat mantong tapeugah, meurumpok dengan Nabi Muhammad kita memberikan keluh kesah tapeugah, "Ya Rasulullah, neubantu kamoe." Neuteubiet Nabi geutanyoe mi dengan cahaya kenabian yang terpancar bak tuboh beliau. Neusujud Nabi dengan sujud yang begitu lama. Dipeugah lé Allah, "Muhammad, angkat kepalamu. Leueng jaroe gata Muhammad, memohon dan memintalah kepada kami, sesungguhnya pada hari ini kami berikan kuasa di atasmu untuk mensyafaat umatmu." Subhanallah. Ureueng syiek nyang meutuah nyang berbahagia, maka proseslah amal, hisab, mizan, titi siratal mustaqim, meuteuntée syurga ngon neuraka, le tiek lam syurga, tiek lam neuraka, ka selesai persoalan. Ka. Andai kata ureueng nyang beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, tapi roh lam neuraka. Itanyong lé gob. Teungku, lôn deungoe-deungoe bak syair dipeugah, Nabi Muhammad teungoh geucok umat lam neuraka, beutôi? Beutôi. Kita luruskan sedikit untuk meyakinkan tepat lom. Na saboh kalimat syair, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam neuraka, apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat neumita. Na pernah deungoe? Iteubiet turah, turah mumang. Jinoe peugah laju mama keu keucok ju inong-inong gob singoh geujak cok Nabi lam neuraka, nyan turah mumang. Man, ureueng nyoe tapeugah barang pakriban cara mangat cok Nabi tanyoe. Beutôi geujak cok Nabi, berarti tanyoe hana keunong teut, nyang keu hana berlaku atra nyan. Nyang hinan berlaku keadilan Allah semata. Beurangkaban hayeue jeuet Teungku meutuah. Neukalon lôn peugah kisah beu. Geutanyoe, bèk geutanyoe lah. Bèk geutanyoe lam neuraka. Ureueng-ureueng nyang keunong tiek lam neuraka. Kon lam neuraka, geutanyoe teungoh meuraung-raung keusakitan, meurintih. Ta-ôk-ôk dia, talakée tulông. Tiba-tiba Nabi geutanyoe meulintas. Mandum ureueng deuh kalon Nabi nyoe, deuh kalon. Mulai teuk, "Ya Rasulullah, neubantu kamoe, nyoe pat kamoe umat droeneuh." Kita kan telah melakukan dosa kan? Taba inong gob, taba aneuk gob, tacu atra gob, tameujudi, tinggai seumbahyang. Peue mudah-mudah neudeungoe lé Nabi neujak cok, nyang keu mumang. Watée ta-ôk-ôk meunan, Allah geupeuduek hijab Teungku. Antara suara kita dengan pendengaran Nabi Muhammad neuhijab lé Allah. Bam! Ôk-ôk ju beuteusut mareh-mareh, hana akan deungoe lé Nabi. Keadilan Allah. Pernah melakukan dosa kan? Teut. Teutap ngon teut Teungku baru geurhot desya nyan. Mulai teut geuteut, siuroe, saboh watée Teungku tinggai seumbahyang. Leubeh kureueng 500 thon geuteut lam neuraka. 500 thon neukali ju dalam siuroe, siuroe akhirat 1000 thon donya. 500 thon lam neuraka. Teut. Selama 500 thon nyan gohlom selesai, gohlom gleh daripada dosa, suara kita tidak akan kesampaian bak geulinyueng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau terus melintas. Han deungoe tu dia tu. Kabeh geuteut tu. Meunoe lôn beu umpama mi, ya. Ureueng inong. Droeneuh na beulangong crôh eungkôt di rumoh? Nah, nyan beulangong crôh eungkôt nyan keu geutanyoe mi. Keu geutanyoe nyang peubuet-peubuet desya, yang pernah meninggalkan salat, yang durhaka kepada ureueng syik. Pokoknya segala bentuk yang memang akibatnya berdosalah. Nyoe berdosa, maka tempat kita beulangong crôh eungkôt lam nuraka. Lam nuraka na beulangong crôh eungkôt nyang keu geutanyoe. Kafé, Nasrani, Yahudi, Israel lam beulangong meulasah. Nyang beulangong. Inoe beulangong meulasah, inoe beulangong crôh eungkôt. Geutanyoe inoe, nyoe Yahudi inoe. Ka. Geutanyoe ka geuteut nyoe. Kabeh masa teut, Teungku, kabeh masa teut, kabeh masa teut, ka selesai. Hana lé dosa bak tuboh nyoe. Allah geubeuet hijab bunoe. Geutanyoe terus teriak memanggil Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, neubantu kamoe dalam neraka." Ya pastilah, so dengan izin Allah kan, suara kita terus sab lam geulinyueng Nabi. Nabi pun berpaling, geukalon lé Nabi. "La ilaha illallah, umat lôn mantong lam neraka." Pakon nyan kan kebijakan Allah hayeue that. Hanjeuet taelak. Beutôi Nabi geujak cok umat, tapi kan setelah selesai dari penyiksaan. Kiban neuneuk peuteungoh lé Nabi geutanyoe mantong status berdosa. Hanjeuet tamong ureueng kuto ngon desya lam syurga, hanjeuet Teungku. Maka jih wajéb peugleh lam neraka. Ka gleh, ka gleh. Trok Nabi geutanyoe mi, Nabi mendekat kepada leumbah neraka, seumaken toe Nabi, seumaken toe. Apui nyang na lam nuraka mulai teuk jiplueng, pakon talo jeuet nuraka daripada Nur Muhammad, teutap talo kepada